Ey, Shonan, bonochi, bonochi, bonochi. Mi tei, mi tei, boso tei. Sigur, sigur. Awel, awenochi, Shonan, awenochi. Yu, Lisha. Lisha Chucuto den primera fila. Para estrang. Ey, oh, dushi, oh, dushi. Ta mi hendenan. Esakinan ta echt mi Pika pika fans nan. Shownan ayera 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 m'a bai dia di Rincon na Tilburg omo bosnan mes por a mira masha masha dushi mes. Ami semper ta bisa tur mi hendenan un bia pa ai mi ta corta orea. Mi ta bai, mi ta boneriano. Mi no ta yu Kòrsou mas. Ni mi no ta rubiano shona, mi ta puro puro yu Kòrsou mucha di pariba. Dus no shonan tremendo tremendo nos a pasa ayera. Ayera nochi, ayera tardi, homo tremendo, tremendo. Hopi hende, hopi hende, dus ta rij masha largu un bes bay kaya. Shownan m'a keda masha, masha kontentu mes di a topa masha, masha hopi di mi fansnan. Anto papiando di fans, Junitza Hoek, m'a bin topa henter famia Hoek sinta einan na nos a kombersá masha gezellig, m'a lubidá di saka potret ku bosnan, pero esei ta keda pendiente p'e next enkuentro. Sigur sigur. Ana, mi amor, kon ta? Ana, mi mira bo, Ana. Ana, mi mira bo. Esha Barbara, felis djadumingu pa bo tambe kurason. Sigur sigur, Marty Robert, Marty mi no a mira bo, mi no a mira bo of bo skonde? Ah, Marty t'ei wantá wantá pa siña un ke otro kosnan pa spice up. Aha, shonnan, aha. Icha, Icha kontá, kontá, kontá. Bosnan tur tei, Icha tei wantá. Shownan, ta djis mi kier a duna un tip, no? Mira aki, mira aki. E pakete, e, e goodie bag. Bo wak aki, mira aki, mira aki. Mira aki e goodie bag. Goodie bag tei, shownan. Pa ki dia? Pa dia 30 di yüni. Aha, bo mesa. Pika Pika ta bai tin un evenement, Pika Pika Night. Aha, sigur sigur. Bosnan check riba Pika Pika Wall of RC Novel of Casa Sabor. Bosnan ta haña e flyer. Mira, si bosnan ke sa mas kos, tuma kontakto ku mi. Anto pa asina bon pèrdè e evenemento aki. Tempurá, mi ke bisa bosnan fuera di e goodie bag, e goodie bag ta pa esunnan, na mi yam'ele e early birdsnan, ku paga ta haña goodie bag, ta bai tin kuminda, sí shonnan, anto e promé sangria ta gratis, Ta bai tin un deurprijs, anto e deurprijs ta un anochi pa dos persona den hotel. Ki boso ta bai hasi den hotel ei? Min sa, anto min ke sa tampoco, paso ta problema. Bo mencionan? Dus ta bai tin tremendo show, nos ta bai tin dos stripper, uno ta Mister Commandant, anto e otro ta Mister Elegance, anto ay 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 Cheska t'ey, anto un cambio di plan chikito asina aki, ken ta bet'ey nada mas y nada menos yu Tonchi. Tonchi ta bay t'ey. Awel mi ta benieuwd Kua di nan kuater ta bai duna un tremendo show. Dus ta algu úniko shownan, ban ban gosa na unda na Casa Sabor na Ulvenhout, Breda. Gratis parkera. Anto despues di esei bo por balia gosa te 2 or di marduká pasobra tin bon músika on the house. Awèl Liliana! Liliana, aha, aha, aha. Sí, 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 Poppy, Poppy Neumann, yu nechi, nechi bistí esneki ku su paña militèr, ku su sombreros, yu, dejarme, diva, diva. Sigur, sigur, ata otro, Liliana. Liliana tambe m'a konosé personalmente. Jammer ku mi no a saka potrèt. Dus, esei ta keda pa un otro un bia. Marti, For di tempu mi a pega un student na Tilburg i kasa kuné, mesora mi no a bai nunka mas fe Tilburg. Pero mi mira bo, Marti! Mi mira bo, mi ta ta aya banda nan, Marti. Dus, shownan, laga mi no ta warda mi invitado especial warda mas. Laga nos dun'é honor pa tres'el un bia mas den Pika Pika. Atel aki! Atel aki! Yani konta konta! Bon, bon, konta Rita. Mi ta bon, mi ta bon, mi ta bon, mi tei, mi tei, mi tei. Ai, Great, great. entusiasmá. Hendenan ta pendiente, hendenan ta pendiente di e programa awenochi. Dus, ki mi ta bisa? Ya, tin di nan di nan tin koi hasi, pero nan ta tin ku bai misa unda fiesta ku kiko, pero yu nan ta subi wak un tiki, pasobra nan no ke pèrdè. Nan no ke perde. Ta kos kandente, ta kos kandela tin, ta besei. Ata bo ta un saludo spesial di Icha. Alo, Icha. Sí, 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 Icha, Icha, awor aki ya di ta serka pika pika, un bia mas. Un bia mas, un bia mas. Sigur, sigur. Anto mi tin nieuws pa bosnan. E show aki Tambe ta bai te dia 30 di yüni huntu ku nos evenemento di Pika Pika Night. Yes, manera un bolo mi t'ei. Mi n'ta perde koi pa nada di mundo. Bon Kati. Pero um, komo ta haña e idea, um, Gianni? E idea ta hopi great, sowieso pasobra hopi bes tin e even e tipo di evenementonan aki ta pa hende hòmber, e stripper hende muhénan ta bin pa a a a duna show pa e hende hòmbernan, pero masha poko bo ta haña tipo di evenementonan asina aki ku ta kompletamente gericht riba hende muhénan. Dus mi ta hañ'é hopi hopi great, anto mi ta spera masha hopi hende mes bin pasobra m'a wak e strippernan, kere mi lo bo no ke pèrdè anochi. Sí, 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 sí. Anto bij deze papiando di e invitadonan ku ta bai tin e anochi ei, mi ta bai plania ku nan pa dia 11 di yüni, mitar di ocho, nos ta bai papia over di nan pa nan bai splika Kon nan ta bai trese nan show, hasi nos nieuwsgierig, laga nos fantasia bai traki bo di Yani. Kon por laga ami ta e on pa wak. Bo komandé Ranger DJ di kandela grandi. Awel, no preocupa, paso tin brandblusser, yu ta yen, yen tuinslang tin, aha. Dus, No, ke men mi ta mi ta ansioso pa 30 di di juni yega pa mi mak e kos ei real real life. Mira aki ta katapila ku baki grandi. Esta baina. Cheska tambe tei ku Tonchi nan di nan ta bai Nan ta bay traha un kos ei pa bin show. Mi ta benieuwd. Mi ta masha benieuwd. Mi ta masha benieuwd. Pero Yani, laga nos combersa ku abo. Combersa ku mi. Basta e papia, kiko bo tin pa nos hendenan awe nochi? Kiko bo ke papia? Kiko ta e preguntanan ku mas tantu ta kom voor seka bo ku nan ta hasi bo? Tin hopi pregunta. Tur dia di nobo tin hopi pregunta, pero un pregunta ku semper ta keda bin dilanti ta, Jane, dikon mi no por haña un orgasmo? na momento ku mi pareha penetrá. Jani, kon mi ta hasi squirt? Jani, mi pareha ta tarda hopi. Of ke men ta tarda, kon ta bisa? Ta juist yega na un orgasmo lié. I nan ke pa nan pareha tarda un tiki mas, pero Men e hende hòmbernan ta bin kla mas lié ku hende Mas muhé. lié, sí, sí, sí. Ok. Anto tin bes pa sierto hende muchu lié. Pero, pero, pero Yani, e hòmbernan ku ta bin lié, si nan ta haragan golos nan ta? Tin di nan ta basta haragan golos. Sí, tin ta haragan bèrdat, tin ke yega hasi nan kos pa nan keda kla, anto den e proseso nan ta lubidá ku tin un hende muhé tambe einan ku tin ku keda kla. Korekto. Tin hende hòmber ku simplemente no por hasi nada na dje. Na, òf tenminste mental na, nan, nan no por yuda. Nan mi bisa asina. Nan no por yuda, nan ta keda kla lié. Pero pa tur e kosnan ei, tin un solushon. Tin diferente tips. Sí. Esun ku buska ta haña. Eksakto. Exacto. E si no, e si ta vaya largo pe sinti dushi. Bastante mucho largo tampoco si, Marti, pues esey tambe ta bira laf. Bo comprende, depende con spicy bo te, bo hasi esi. E, depende con spicy bo hasi. E tur cos ta depende na kiko bo pareja tambe gusta. No ta tur bes bai largo ta e cos. Bo por haña algo cortico pero debidamente, ku bo ta wòrdu satisfasé. Tin hende ta bai largu, pero na final, na mei mei di kaminda e hende muhé ta seka i e no ta enjoy mas. E ta bira un tortura. Dus no ta tur bes kon largu e e e largura di e sesi, na mi mente hachi, ta importante. E ta kiko bo ta hasi i kon bon i kon bo ta speel derop in, kon bo bo sa pa abo i bo pareha enjoy huntu, sea ta dura sinku minuut òf un ora. Ok, pasobra wak, tin tin Yani, korigí mi si mi ta robes, tin tira palu, anto tin hasi amor. Klopt! Bèrdat. Sí, sí. Hey, Kelvin te, bonochi, bonochi, Kelvin. Ai, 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 Kelvin ta wanta mi sa, gusta bon boshi nee. Sí, no, ke men, ok. Dus, e kos mester keda bon, satisfactorio pa tur dos banda. Pa tur dos banda. Sí. Ok, sigui bo, mi ta scucha. Um, e hopi hende ta puntra mi, anto esaki ta un kos ku mi ta, mi ta, mi ta trese dilanti hopi pasobra mi ke pa tur hende komprendé esaki. Jane, mi no por yega na un orgasmo. Mi pareha ta penetrá i e, e kos por bai largu, pero tòg mi no ta yega na un orgasmo. Mi ke pa hende muhénan komprondé ku tin un porsentahe masha chikitu di hende muhé ku por haña un orgasmo vaginal. Pues bo pareha por penetrá bo i bati bai te na fin di mundu, bo no ta haña un orgasmo pasobra bo ta un persona ku no ta bin vaginal, bo ta haña bo orgasmo klitoral. Pues bo mester di stimulashon klitoral tanten bo pareha ta penetrá pa bo por yega na un orgasmo. Anto kon esei ta bai? Interesante. Tin diferente posishonnan ku. Yani, laga nos ta un buki abrí. Kòrda, Pika Pika ta para informá, eduká, sin tabú. Ta bulgar e kos no mester bira. Juist. Dus ami ta bai papia hopi habrí. Mi ta trata na usa palabranan no bulgar, pero tòg stret. Pa tur hende por komprendé mi. Ta papiamentu. Exacto, juist. Tin diferente posishonnan ku hende muhé i por bai na modo ku tin stimulashon klitoral tambe. Un di e posishonnan ku hopi hende muhé ta haña orgasmo na dje ta na momento ku nan sinta riba nan pareha. Dus e yama eigenlijk cowgirl. Bo ta sinta riba bo pareha, anto hopi hende hòmber ke pa e hende muhé bula Cual ta sinti dushi pa e hende hombernan, pero pa e hende muhernan, mayoria be e no ta haci masha. En bes di bo bula bay ariba bay abao, bo ta move bo heup bay dilanti bay patras. Pasobra ki ta pasa na e momento ey? Bo ta wordo penetra di bo pareha y bo tin stimulacion clitoral, como cu bo clitoris ta keda move contra su curpa. Un pregunta, Gianni. Bo ta cu cara pa bo pareha of bo ta cu lomba pa bo pareha ora bo ta riba dje? Ora bo ta riba e palanca spite? Bo por ta ku kara pa bo pareha, bo por ta ku lomba pa bo pareha, bo por ta sintá di banda tambe asta. Ok. Ja. Ok. Aha. Ja. E afwisseling ei trouwens ta hopi bon, pasobra hopi bes hende muhénan, mi tambe ta un di nan, ku nos no por bai masha largu ei riba ta bula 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 pasobra hende grandi nos ta rudiando ta kansa. Dus, kiko ta pasa na e momentu ei? Na momentu ku bo sinti bo rudia ta kansa, ora bo ta ku kara, bo ta bira ku lomba. E ora ei bo ta haña un chèns di, bo sa, laga e rudianan kue un tiki rosea pa bo sigui. Ora bo sinti ku bo rudianan ta kansa atrobe, bo ta keda ariba sí, pero bo ta bira di banda. Asina bo a keda ariba, bo pareha ta enjoy, bo ta enjoy i bo no ta tende achteraf ku, ai, hende, bo sa nunka por bai mas largu ku sinku minüt ariba. Wissel e af. Ok, ke men style style rodeo na ki kore kabai. Exacto. Sí, kore kabai. Na tur sistema, dilanti patras mei mei. Eso. Lisha, Lisha Chakut bisa, si sa di haña e G-spot, bo por keda kla tog vaginal. Esei ta pa e personanan ku por keda kla vaginal. No ta tur hende por keda kla vaginal. Pero dikon? Kiko ta e Dikon? problema? Esei ta e anatomia di nan kurpa. Tur hende ta otro. Tur hende ta otro. Tin hende ku e G-spot ta muchu patras, ku nan no por yega na dje. Tin hende ku tine na e lugá ke mester ta, anto e ora nan por e manera e pareha a penetrá, sea ku su penis òf ku un toy òf whatever ku nan penetrá kuné, e ta touch e masha lihé mes. Dus ta dependé na e hende su kurpa. Si e G-spot ta patras, ku nan no por yega na dje fásil òf no por yega na dje mes, e ora e no por haña un orgasmo vaginal ni maske kiko kiko e hasi. Pero awor si ban bisa ke no por yega na e G-spot ta pasobra e penis ta kòrtiku òf no nesesariamente? No nesesariamente. No nesesariamente. Ke duna niun hende hòmber kompleho, pero ta simplemente puntra mi ta puntra. Sí, mi ta komprondé. Esei ta algu ku ta pasa hopi. Sí, ku hendenan ta kere ku pasó e hende hòmber su penis ta kòrtiku, e no por satisfasé un hende muhé. Esei no ta nesesariamente bèrdat. Si bo por usa bo dede pa satisfasé bo mes, anto e ora un penis di shete pa dies sentimeter tambe por satisfasé bo. Bo no mester di un pistul pa bo wòrdu satisfasé. Ok, Yani, bo ta bay pone mi controla tur hende muhe na nan dede si nan dede haya cayo. Entonces mi sa ta cua ta cu vinger. Esta paña. Hey, Kelvin ta bisa si hende homber ta bin prome cu e penetra. Klopt, tambe sa pasa. Si hende homber ta haya orgasmo, ora bo djis sunchi nan. Ta depende ki por ta baha, ten hopi kos ta un ròl aki nan, no? Kòrda bon sèks ta kuminsá aki nan, no. Hopi hende ta kere ku e part, e órganonan seksual, ora bo mishi ku nan, bo karisiá nan, te ora i sèks ta kuminsá. No, sèks ta kuminsá aki den nan. Por ta bo tin basta ratu ta kòmbersá ku e persona, bo ta. Bo, Ja, oh, sí, sí, sí. algo, sí, ne, di, na, na mi wanta paso, ma mira un kos fácil. Una maqueta, ma wordo desorientá un rato. No, no, ba bisa ora di e penetrá, anto e ta, e ta bin kla un bes, sin penetrá. Sí, ah, mi ta kòrda no, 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 seguida. Sí. Sí. Bo ta hype up e persona, bo san ta sex, bo san ta kòmbersá, ora mi dia mi topa bo, mi ta hasi tal dia mi topa, e persona ta bai kuminsá imaginá su mes. Anto n'e momentu ei, no, ora e momentu tan sperá e yega, bo por yega duna e persona djis un sunchi, tur e imaginashonnan ke ta tin tur e simannan ta bin ariba kual ta pone ku e persona ki ta haña un orgasmo sin penetrá mes ainda. Simplemente a base di e imaginashon ku e tabatin. Sí. Pues e por pasa. Sigur, sigur. Mi kier djis bisa Denise Bilioso, awe e programa no ta pa mucha. No, nunca Pika Pika Talk Show no ta pa mucha. E ta cuminsa vanaf 18 plus. Awor aki loke a brua awor ei, buska mi ta buska e logo di 18 plus, pero mi no tine pa mi ponele, pero Denise, nunca Pika Pika no ta pa mucha, un ta un ta programa di mucha, programa pa hende grandi. Bon, dus no tuma mi na malu. Jani, sigui bo. Aha. Pues, manera mi a splika awor, por pasa ku un hende hòmber por haña orgasmo sin mester di penetrashon. Hende muhé tambe. Hende muhé por haña orgasmo dor di djis kontrolá nan rosea. Bo por, sí, bo por haña orgasmo dor di djis kontrolá bo rosea. Na momento ku bo hasi bo kabes bashí, hala rosea di nanishi saka di boka, anto set the mood, pone bo bela òf mi sa, e ta keda na kada hende kiko ta setting the mood pa nan, loke ta sinti great pa bo, loke ta laga bo sinti bo sexy, anto djis hala rosea trankil. Anto bo por eksperensiá un orgasmo, pero e ta tuma tempu pa bo siña kon ta hasi esei. Esei, esei, um, esei ta parse mi manera style di tantra, tantra seks. Klopt. Ok. Klopt. Pero m'a komprendé di tantra, Yani, ku um, eh, bo ta bin kla, pero sin, um, sin spuit, sin nada. No ta tur hende a spuit at all sowieso ora nan bin kla, pero si bo por yega na un orgasmo door di simplemente ta en tune ku bo mes. Sinti bo mes sexy, manera mi a splika awor, setting the mood, hala rosé. Tantra ta letterlijk un manera spiritual di have sex with yourself. Or with, of ku un otro persona, pasobra san dos por ta sinta einan tambe. Haciendo e huntu. Ok. Sí, pero sin tin penetracion ni nada dje cosnan ei. Pero bo mester ta conecta na un manera asina High diep. level, sí. Sí, pa esaki por pasa. Bo mester ta echt conecta y riba un level spiritual hopi halto. No, Kelvin ta llamele esei tu horny Horny meditation. meditat. Ma gusta e nomber. Ah, wel, sí. Kelvin, Kelvin. Ai, ai, ai. No, no, no. Ke men, ok, esei, esei tabata e, e parti di e, e tantra ke eseinan. Ja. Pero, e, ban, ban bisa ku, laat mi bisa, e homber tin problema pa e su señora bini kla. Ki tep bo tin pa e kasonan aki? E hòmber tin problema ke mende su pareha, su e hende muhé no ta yega na un orgasmo. Promé kos ta komuniká ku e pareha puntr'é kiko ta pasando ku e no ta yega na un orgasmo. Hopi hende ta lubidá ku un parti hopi importante di sèks ta komunikashon. Si bo no komuniká ku bo pareha, bo por yega serka mi puntra mi ki tipi tep ku bo ke, pero mi no por duna bo si bo no bai puntra bo pareha promé kiko ta pasando kuné. Mi òf a lo ménos mi por duna bo diferente tep, pero pa kada persona e ta otro. Bo pareha por ta tin strès, Por ta e no ta in the mood, e ta hasiende pa komplasé bo, loke hopi hende muhé ta hasi. Nan ta tene relashon seksual pa komplasé nan pareha, kual ta pone ku nan no ta yega na un orgasmo ni nan no ta nan no ta ni disfrutá di e sèks te pa nan yega na e orgasmo. Dikon? Ablief? Dikon? Dikon nan no ta disfrutá? Dikon nan no nan no tin nan ta komplasé e hòmber, nan no tin gana, anto nan ta hasié tòg. Kiko kiko ta e reden ku nan ta duna bo? Pasobra vooral den nos kultura loke mi a realisá i loke ta pasa hopi den nos den mi omgeving òf di klientenan ku ta yega serka mi ta ku nan a lanta tende ku bo tin ku komplasé bo kasá òf bo pareha den tur kos, vooral riba kama si no ta bai busk'é ku un otro. Si e e e menasa van Si ami no dun'é, e ta bai busk'é ku un otro. Juist, dus si mi no tin gana, na mi dun'é tòg, anto ya, p'e no bai hise ku un otro. Pero un hende hòmber si e ke bai hise ku un otro, ta bai hise ku un otro, sea bo dun'é tur dia, tur momento, kada sinku minüt, kada sinku sekònda, no ta importá. Si e ke bai hise ku un otro, e ta bai hise ku un otro. Bo por kit'é. Bo por No, kit'é. bo no por kit'é. Bes ku ta aya ta bai. Juist. Por pasa ku e persona tin stress. Ora, si nan tur dos ta trahando, por ta algu stressful ta pasando na trabou, por ta e pareha no ta hañando e yudansa nesesario na kas, kual ta pone ke tin ku hasi asina tantu kos, anto na final ora e bai subi e kama i ta drumi ashon ke drumi. E no tin gana di hasi nada. Dus, na momento ku e disidí di hasié tòg pa komplasé bo, ke bo ta kere ta yega na un orgasmo? No, e ke me mare amo por bin kla pa kaba. Pa mi bai drumi. Drumi. Juist. Loke tambe ta pasa ta loke mi a splika awor, e ku hopi hende ta kere ku hende muhé ta bin vaginal. Ma yega di haña mi ku kasonan ku e hende hòmber no ta kere ku un hende muhé no por bin vaginal. Nan kier sa ku tur hende muhé ta asina nan ta haña nan orgasmo. Kaminda mester di stimulashon klitoral. Pues ta diferente kos por ta hunga un ròl. Dus e tep ku mi por duna ta komuniká. Si bo ta mira ku bo pareha ta di strès, ontstress e promé. Hasi, dun'é un masashi. Para baña huntu. Oh, stop. Mm-hmm. Kuminsá ku e masashi uitwendig, do kaba bai hasié inwendig. Bai inwendig. Eksakto. Eksakto. Na momento ku un hende muhé aki nana na su kabes e ta trankil, e ta get mas fásil in the mood pa have sex ku su pareha. Si aki riba ta trubel, e no ta bai. Sí, sí, den bo kabes ta achtbaan ku yen kos, koi trabou, problema, ku kiko, koi kas di hasi, tin ku hiba yu, ku kiko. Problemanan relashonal tambe. Sí. Problemanan relashonal tambe ta pone ku e hende no tin gana te pa e bai haña un orgasmo. Tin ku fix e parti ei promé. Anto asina nos ta lora bin bèk n'e parti di komunikashon. E ta keda e kos di mas importante. Sí, sí. Pero awo wak, um, Yani, uh, Gerald Til, Gerald, bon nochi, bon nochi. Ta promé bia mi ta mira e shoki. Van harte welkom, te spera bo sigui nos. Tende, e ta bisa, ja, e ho, ja, e homber of e hende muhé no ta aantrekkelijk mas. Um, tin ku wak ta kiko a okashoná e e issue ei ku no ta aantrekkelijk mas, pero mi pregunta na Jani o ta ku ban bisa si nan dos bisa wèl ban wak kiko nos por hasi pa salba nan relashon kon nan ta bai spice it up. Si nan no ta haña otro aantrekkelijk mas, kiko tin pa spice up? Pasobra mi no, no ta haña otro aantrekkelijk mas. Ja, ja. Mi no ta gusta e loke mi ta mira. Of mi no tin sintimentu mas pa bo. E ora ei, kon bo ta Amor hasi spice acaba. up? Sí, si no tin nada, bo no por spice up nada. Wak si tin tiki cenisas ainda, bo por peg'é na candela. Pero si a, a basha awa hasta riba e cenisasnan, ni maske kiko bo hasi, bo no por spice up nada. Dado caso cu tin Un tiki cenisas ta masha cos mes por haci. Masha hopi cos mes por haci. For di e parti emocional te na e parti sexual. Manera mi a bisa hoy, e parti di mas importante di sex ta aki. Na momento cu bosan tur dos ta in the right space of mind, bo ta get in the mood masha facil mes. Pero si e sex mes ta laf, Ta masha kos bo por hasi, bo por wak toys, tin diferente toys riba merkado pa por spice up. Tin hendenan ku bijvoorbeeld gusta kosnan di BDSM, kosnan licht di BDSM, por ehempel mara nan, usa e zwiep, Usa tepelklemmen, tipo di kosnan asina ya kaba por por spice up e relashon sin mester bai ku kosnan grandi manera vibrator, dildo etcetera. Pero si bo ke bai mas leu tambe tin tur e pida kosnan ei pa bo spice up. Tin diferente druppelsnan ku bo ke usa pa duna sensashonnan otro na e partinan, e organonan seksual, tin si bo tin gana di purba anal, tin kosnan diferente, tin kosnan, sorry, mi a wòrdu desorientá, mi a mira mi kasá drenta live. Kua? Ah, Hendrik Coffee? Anto bisa, pensa mi ta pensa, e awe nochi mi ta mira yendo, homber! Kos ku mi ta kustumbrá. Ye hombre tin aquí den. Hmm? Mi ta, mi ta hole, mi ta hole testosterona aquí den. Bo ta sintiendo? Oh, oh, mi tambe sintié. Ay, oh. Ay, awel, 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 Hendrik. Welkom den Pika Pika. Awo, porque wak awo ta kiko tu reka sa ta papia. Sí, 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 sí. E, e ta verklap tur bosan secreto. E secreto. Awel, sí. Ay, Ai, ai, ai. Sigui bo, Yari. Mi ta skucha. Sí, si bo ke purba anal, tin diferente kosnan pa bo purba anal, for di licht te bai un tiki mas extreme. Mi tin basta kos riba mesa aki, dus si mi por display nan. Promé ku bo Laga yega mi sa. na nan, wak aki mane Gerald Thiel ta bisa hopi relashon ta dura te dies aña, paso e hòmber òf e muhé a kansa di kome e mesun aros bruá, ègt. Awor ta esei ta e kos Yani ta bisa, tin kos pa varia e aros E bruá. aros Pero bruá, e paso mester bo ta welen di dos. Dos, e mester welen di dos banda, inderdaad. Mira, ta ko yama shon Gerald? Gerald ta masha kos bo por bende den aros bruá. Tin hende ta bende galiña ku spek i ku ham, otro ta bende soseshi ku ku rabo ku yen pida pida kos djen. E kos yama aros bruá, ta tur kos bo por benta den. Pues si bo a kustumá kome ku galiña ku su spek i ku su ham, e biaha bo ta bende pork chop ku whatever otro den dje, soseshi ku rookworst, anto bo ta haci un otro un tipo di aros bruá, pero ke mesun persona. Oh, Ke ke mesun persona. Oh, wel sí. Pasobra, wak, atrobe loke Gerald ta bisa, despues di dies aña, ya, bo por bisa, bakansi kome aros bruá, pero mi ta puntra, despues di dies aña ainda e amor t'ei, pasobra t'esei ta loke ta konta, òf no? Mi tin 13 aña ku mi pareha, dus ami ta un djesnan ku nada un kaba despues di dies aña aki. Mi ta un levende voorbeeld ku kosnan por sigui ta kandela despues di dies aña. Ta depende kiko bo bo ta open, kiko bo ta willing pa hasi pa spice up e relashon òf e matrimonio. Aki nanan Kelvin ta bisa, hopi biaha e asuntu di spice up ta trese hopi hodementu despues. Bo ta sa kos di bo pareha ku bo no tabata sa. Bon, t'esei ta e e dushi Esei ta pa dun. Ta Sí. hasi e kos spannend pasobra ainda bo no ta uitgekeken riba bo pareha. Bo ta ontdek mas kos di ambos banda. Juist. Anto hopi hende. Verkeerd. Anto, no, ami tampoko, pero hopi hende ta lubida tambe. Nan ke sa, bo a kasa ku un par, òf bo a kasa, bo tin un relashon ku un persona, nan ta kere ku e persona ta keda mesun kos te ora e persona muri. Nos ta hende, nos ta humano, nos ta keda evolve, nos ta kambia di pensamentu, nos por kambia di deseo. Pues e loke ku bo a sa di bo pareha na e momento ei no ta nesesariamente algu ku e tabata kana rònt kuné basta ratu kaba. Por ta ta deseo nobo, fantasia nobo. Pues, Correcto. bo no Mucha mester mir'é, fantasia. juist, bo no mester mir'é como algo negativo. E ta juist bon ku bo pareha ta keda evolve. Nou, loke ta importante sí ta pa boso wak si bosnan, bo sa, ku bosan ta riba e mesun liña. Pasobra si su fantasia seksual ta algu ku abo ta bisa no, esaki ta un no-go pa mi, anto e tin ku bai hiba un kòmbersashon erover. Ok, anto ami ta bisa atrobe un bia mas van un tin un kos mas great van, hey Dushi, laga nos ban purba esaki. Juist. Esaki nunca. Ke men bo verleg bo grens. Juist. Anto mi por bisa wel, hey, den mi buki m'a vink, hey, yo mas esaki. Mas esaki, mas esei. Mas a bai konta nietunan tin despues. Ke men si, mane, manera Solange ta bisa, hasi manera e dominicana nan ta hinka bonchi den e arroz asi e Hasi el moro. moro, claro. Anto bo sa ki ta come dushi? Un moro dominicano. Sí, bo mane ke men, ja. Dus Gerald, tambe ta edad ta hunga un rol. Paso hopi homber ta buska mucha yong. Hopi Hoe jonger, hoe actiever. Dus, laga nos ta sincero, tur cos a cambia. Mi no ta No, comprende. tur cos no cambia. Abo a cambia. Nada di cuenta di tur cos. Cos a keda mescos, ta hende ta cambia. Pero Correcto. kico, kico e ke, kico Gerald ke trece dilanti cu e parti di um, edad ta un rol riba kico? Riba kico precies? Riba Awor, Gerald, Basha bala, se, mira aki, bin, bin, bin pa nos kontestá bo. Sí, mi ke, mi ke komprendé riba kua parti di loke nos a papia i ta bisa ku e dat ta un ròl. Ok, ok. Aki nana nos tin eh, Eliem, si bo ta stima bo pareha, lo bo keda invertí den bo relashon. Sí, ami ta bisa trobe ta mane un lampi kerosene ku bo ta keda pone kerosene den dje pa bo tene e vlam. E vlam tin ku keda. Juist. Si bo stima bo pareha i bo pareha ta habrí, bo ta keda invertí den bo relashon. Paso tin ora bo ta stima bo pareha, pero bo pareha no ta habrí mas. Ora no tin nut pa sigui invertí den nada. Bo ta besta karga awa i balaman ora. Pero si bo pareha ta un persona habrí, ku ta kla pa huntu, boso invertí den relashon, by all means, sigui invertí bai. Pa sigui krese i bira algu i keda bunita. Pero si bo sa ku bo pareha ta un persona ku ta será i no tin pensá di habri at all, no kansa bo kabes. Well, sí. Mi ta bisa esei hopi straight. Yani, Kelvin, ta bin ku un No onderwerp. Verwacht e pregunta aki. Kelvin, esaki ta pone riba mi lista pa mi bin kuné. Bon, mane, pero mi n'ta niun hende pa mi sinta den programa pa papia erover. Awor mi sa ku bo ke bin papia over di trio aki. Ah, well. Ja, si mi pareha ke hasi un trio ku un hòmber mas, no ta bai serka mi. Dus, Pero ku hende muhé sí. Bai. Of no, Kelvin? Awor esei ta kos, esei ta un onderwerp, un tema riba su mes. Ku mi no bai riba dje. No, yo no, paso si no, nos tambe keda Nos entero nochi riba riba nos kos, sí. Pobre. Dus, Kelvin, nos ta keda pendiente ku e tema, ei, ke suma ya ku nos a papia. Bo sabe. Bon, meneer, ke men, ja, Lily, relashon, matrimonio no ta just about sex. Sí. Dus, si un relashon kaba despues di 10 aña, ta pasombra nan a kansa di kome mesun aros bruá, algu ku no ta klòp, sí. No, klòp. Pasombra, pa mi, tene relashon ta ku amor. Hasi amor. Anto, e nana, si amor kaba, anto nos ta drenta enteramente otro un hanchi. Mira, esaki bo ta pensa, Yani? Relashon, matrimonio no ta just about sex, pero pa hopi hende, inclusive pa mi, ta 50%. Eso, e sobra 50% tambe e atenshon, e komprondementu, e komunikashon, e level spiritual, e situashon mental. Dus tur sobra pida kos ta kai bou di otro 50%. Pero sex ta importante, 50% di relashon di kon. Sex por resolvé mas hopi kos mes. Bo ta di stress, stress, sex ta baha bo stress. Bo tin doló di kabes, sex ta baha bo doló di kabes. Bo ta laf, bo ta koi hasi si bo sex. Yes. Bo por ta playful den sex, bo por connect den sex. Sex, no sé si esaki ta e kos ku mi ta maka mi hopi, no? Hende ta kere ku sex ta djis e subi riba otro e ta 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 ku a kaba. No. Sex por ta algu playful, eh? Ta p'esei tin role play, pasobra e ta playful, bo ta konektá riba un otro level ku bo pareha. Bo ta konosé bo pareha si e ta spontaan, si bo sa tur e kualidadesnan den un hende, bo por sa nan na e sistema ku bo ta sex. Ke men di, ora un hende bisa mi sex no ta importante den un relashon, mi ta semper misa, I feel some type of way about it. Pasobra e ta importante, e ta hopi importante. I laga nos, i ainda mi no ni papia over ku pa hende hòmber nan manera di release tur e kos ku nan ta kana kuné riba nan lomba e henter dia òf den nan kabes, ta sex. E ta importante. E no ta tur kos, pero e ta un parti hopi grandi di un relashon òf matrimonio. Sí, mi ta kere tambe un kos pa e aros bruá, e salu, e kruiden. Pa duna e aros bruá smaak. Ami ta kere esei. E ta importante. E nan ta benta gewoon e kosnan ku tin un bai di aros bruá, bente di aros bruá, nan ta benta e kruiden, nan ta benta e soya, nan ta benta un diki aromaat sikiera, mensen. E ta importante. Sí. Sí. Sigur, sigur. 10 aña, 10 aña aki, aki, banda ainda kos ta hot hot. Esei ta asina ora e hot ta bai, ta di tur E ta dos bin di tur dos banda. Juist. E mester bin di tur dos banda. Ja, sigur, sigur. Ke men akinanan Tessa, edat nunka no por hunga un ròl. Mi dushi tin 54, ami 38. Wèl, nos ta mas aktivo ku kualke mucha di 14 aña. I huntu i dia pa dia ta mas dushi e kos ta bira. Si bo tin kreatividat. Fantasia. Ey Tessa, mi ke bo den pika pika. Juist. Yama mi. Tessa ta candela. Sí, sí. Yama mi, Tessa. Bo? Es un bon candidato pa pika pika, berdad, berdad. Sigur, sigur. E shon ta hari so, historia, tendei? La marga historia. Ai. Un ta Columbus so. Ta Columbus so a ontdekt mundo. El a ontdek otro cosa, otro mundo. Oh, claro. Esta vaina. Lu, Nicolas, bonochi. Lisha, sex ku hasi amor ta dos kos diferente. Te sei, sex ta tira palu. Hasi amor. Hasi amor ta otro kos. Ja. Otro kos. Te sei, semper mi ta bisa. Ja. Tuma tempu, tuma tempu ta hasi amor. Los un awa. Ta tira palu. Juist. Anto, awendia tin hopi hende ta tira palu en bes di hasi amor. Awe, sigur, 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 sigur. Ana, Ana mi dushi konta, Ana Alcantara. Aki na Hulanda un um, seksoloog a hasi un onderzoek ku uh, hende grandi di mas ku 70 aña ta hasi seks sin problema pasobra nan no tin nada ku Ku ta preokupá preokupá nan. nan. Manera mi bisa anterior, Seks ta aki. Wak, naturalmente tin hende ku mas grandi nan bira, nan por haña nan ku problemanan físiko keseinan, problemanan ku kurason òf diabetes, e tipo di kosnan ei ku ta pone ku, vooral hende hòmber hè, ku e e e e nan no ta para manera debe ser mas. Òf hende muhénan ku nan kai den menopausa, nan ta haña nan ku e situashon ku nan ta bira seku, etsetera, etsetera, kual nan no ta enjoy seks. Pero, si bo no tin nada di e problemanan ei, I aki riba bo ta salú, no tin nada ku ta kansa bo mente, bo por keda have sex bai te ku bo 70 aña. Zeker weten, pasa 70 mes. Yani, Kelvin ta skibi algo kinanan, ami ke pa apo bai kontestá. Rita, 10 aña di amor no por kaba si. Bo ta keda 10 aña largo sex pa bo pareha. Si bo bai sinta bira gordo, kana ku clips den kabei, bata grandi na kurpa, bo ta hode e asuntu. Ja, het oog wil ook wat. Hopi hende ora nan ta sinti nan komfortabel den un relashon, nan ta stòp di hasi e kosnan ku a pone e hòmber konkistá nan in the first place. Nan ta stop di tene nan mes bunita, nan ta stop di drecha nan kabei, hasi nan kara, hasi nan uña, whatever ku nan ta hasi pa nan keda netjes, nan ta stop di hasi nan pasobra nan sinti nan komfortabel. Pero bo pareha no a konosé bo asina. Pero Yani, manera den e kaso di Kelvin aki, no? Mi ta kere ku si yega einan, ami ta puntra, mi ta puntra mi mes si e pareha, si e hòmber no ta bis'el, bo sa dushi, bo sa mi ke papia algu ku bo. Anto esaki ta parti komunikashon. Atrobe. Sí, bo sa, mi ke, mi ke papia ku bo pasobra tin un par di kos ku het zit me niet lekker. Anto bon ta bai direct, ma bo ta bis'é, Bo sa pakiko m'a kai? Bo sa kiko pone mi stima bo? Tal i tal, tal i tal, i tal i tal kos. Lo mi haña great ku mi mira esakinan bèk. Ja. Kla, bo no a kritika, anto e ta bai pensa. E ta bai pensa, tin tin hende muhé despues ku kaba e haña yu, nan nan a bini ku un par di kilo èkstra, tin di nan bèrdat ta laga kurpa bai, pero tin di nan, nan no por yuda. Nee. Poko manera ke men, Bo ta bisa ok, pero papia, papia. Juist, anto bo sa tin hende ku den mi kaso mes ami ta dor ku mi tin endometriosis, mi peso a a a ya a subi. Mi no por hasi masha na dje. Mi ta trata na kome gezond, etcetera, pero e ta difísil pa baha e kilonan ku mi a subi. Kiko e ora bo por hasi? Wak kosnan ku ta match ku bo body type. Bisti pañanan ku ta klop ku e sistema ku bo kurpa ta na e momento ei. No ta paso bo a subi di peso ta nifiká ku bo no por tene bo mes nèchi. Anto einan hopi hende ta brua. Nan ke men di ku ai, m'a subi di peso nan bai bisti ku tur kos pa tapa mi kurpa. Kaminda dushi, bo tin partinan ku bo por aksentuá. Ku bai yena na bo barika, bo ta sòru pa bo aksentuá esei menos, pero aksentuá e partinan ku sí ta on and popping ketu bai. Por ehèmpel, bo pechunan, òf bo atras, bo pianan, whatever. Bo por keda bunita, bo por keda no, bo ta bunita, maske bo subi di peso. Anto, Yani, un otro kos, no? Bo tin di puntra bo mes, kua ta de laatste bia ku m'a kumpra un kos sexy? Un kos pa mi verleid mi kasá kuné. Òf e hòmber. Ei, kumpr'é, e no mester ta karu. Awor ku mi ta hasi un reklama pa Primark, bai Primark mes. E mester ta karu. E ya kaba ta big deal ku e hòmber a kòrda riba bo, anto el a trese esaki, anto ya kaba esei ta un señal van, hey, e ke mira mi, boso kon sexy, ah, e ke un uitdaging. Juist. E ke pa bo ta e hende ku el a konosé, e hende ku ta tene su kurpa bunita, e hende ku ta sòru pa su mes. Pero atrobe tin hopi kos por ta un ròl. E por ta ku hende ta hasié djis pa flojera, e por ta ku hende ta den un espasio mental ku no ta bon. E por ta ku e hende no ta sintié mirá kaba di e relashon òf e matrimonio, dus e ke men di si bo no ta mira mi, pakiko mi ta bai hasi moeite? Ta diferente kos por ta un ròl. Por ta un ròl, sigur, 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 E ora sigur. nos ta draai bèk atrobe na e parti komunikashon. Si tin komunikashon, bo ta sa kiko ta e oorzaak di e echo ku e no ta sòru pa su mes mas, tene su mes bunita mas. Mi no ta komprendé di kon parehanan tin miedu di komuniká ku otro. Sí, ami no ta komprendé. Ata Gerald ta bolbe bin bèk. Mi konosé hopi hende muhé ta bisa, bo ami no ke hòmber riba 60. Dikon semper nan ta kansa, kansa òf no tin gana. Anto, kiko ta pasa? Bo ta buska un yòn ku ta tene bo aktivo. Sea kama òf style di bida no mester di ta sèks. Aktivo den sali òf sport, tur e kosnan aki ta motivá bo seksleven. Ta bèrdat, sí, ta bèrdat ku sport, kome gezond, tur e pida pida kosnan ei ta bon pa bo sa pa bo seksleven, e ta bon pa bo mood, e ta bon pa bo krea mas testosterona, tur e pida pida kosnan ei ta importante. Biba gezond in het algemeen. Pero un klein issue ku mi tin aki, ta e parti di bo ta buska un yòn ku ta tene bo aktivo. No ta pasobra un persona ta yòn ta nifiká ku e por tene bo aktivo sí. No. Tin hende di edat ku por tene bo mas aktivo ku un mucha yòn. Dus e no ta mará na edat, meskos ku Tessa a bisa wei, e no ta mará na edat, e ta mará na e persona, e ta mará na e lifestyle di e persona ku ta biba E gezond, persona, e mindset. Ja, e ta mindset, e ta mará na e echo ku e persona ta willing pa hasi, bo sa, kome kosnan gezond, biba gezond, pa mantené e sex life on fire. E no tin di aber ku mucha yòn at all. E no tin di aber ku edat at all. No. E ta ègt mará na e persona. Es mas, papiando riba esaki, Shona, mi tin e tema aki, e tema, mi no a bin kuné ainda, pasobra mi no a haña niun hende, ken ku m'a puntra ta chicken out, no, parehanan ku ta kasá. ma ku 20 aña di diferensia òf 30 aña sèlf, e por ta nèt andersom, e hòmber ta mas grandi, e muhé ta yòn òf andersom. Pero te ainda mi no a haña e pareha aki pa mi bini ku nan den programa, pasobra ya, mi n ke menshoná nòmber, pero un hende konosí den farándula a bisa ku el a divorsiá, anto el a buska un chekion, pasobra e chekion tin e chispa. Ami, mi pika a keken, mi ta bisa ta ki kariso bo tin ta papia, ah? Chispa? Kua chispa? Ki ki ki? Wanda, e mucha yòn e tin e chispa, ya? Bèrdat e tin e chispa, ah? Ma abo tin chispa mas! Kiko bo tin pa ofresé e chispa yòn ei? No dònder! No dònder! Aweró bo ta yega un kaminda ku ora bo kere ta spui bo ta spui ta hairu ta sali. Kua chispa? Ki chispa bo ta buska? Chens na ya ta atake kurason bo ta buska. Sí, sí, ora kere ta bin, e ta bin, ta bai, e ta bai. E tin ku hasi trankil, sí. Bo comprende mi ke men di? Bo por be papia asina. No. Ey, bo sa, mi pika a keken mesora. Sí, mi por imaginá mi. Sí. Eh? Ta ki abo tin di ofresé e kos yòn ei? Nada. Nada. Pasobra Ja. ami ta ami ta bisa werò, ey, tenemos un kos aki shon. Ta ta un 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 hende pa cuida bo, bo ta busca, no ta chispa. Ta un hende pa cuida bo, wero bo ta busca. Mi tambe por bisa bo asina. Ja, ja. Ami sa como ta mirele, Yani. Mi ta kere chispa no tabata the good choice of words. No tabata a good choice of word, DJ. Mi ta... Ja. Por ta e ta buska algu den e mucha yòn, por ehèmpel un mucha yòn, na atrobe, atrobe, e no ta mará na edat, esei ta mi issue. Bo por a haña e kos ku bo ta buska ei, bo por a haña di un hende gewoon di edat, mesun kos ku, sa, mesun kategoria di edat tambe. E no ta nesesariamente den un mucha yòn. Bo a bai wak, mi mi tin un issue ku hende ku ta bin ku redenennan ku no tin Mi ke trata na bis'é nechi bo sa Rita, e si mi ta buska mi ta buskando e palabra mas ta ora. No bin ku rason bullshit pa hustifiká bo akshon. Bo a wak un mucha yòn paso bo ke wak un mucha yòn. No paso e ta mas aktivo, no paso e tin chispa, no paso e tin nada dje kosnan ei. Bo tabata ke un mucha yòn. That's it. Pasobra e kos ku bo ta buska den mucha yòn, bo paña di un hende ku ta den bo kategoria di edat tambe. Ta bo mester willing pa buska, abri bo wowo i mira. That's it. Awor, ami ta spera ku mañan ku Dios ke no, ku hendenan ku konosé nan no, ora nan topa nan bis'é, An ta bo tata shòki òf ta bo opa? Pasobra bo ta tur na plooi, anto bo ta ketu bai ku bo chispa ta kòrna Bo rònt. chis, yeah. No, ta koe Tin kens. echt. Ta koe kens. Gisha, Gisha ta bisa, pero tin hòmber tambe tin ku komprondé ku na un momento ku yu kai den wega e bida di ser muhé ta esun ku ta kambia mas. Duna e muhé un man pa e por find su mes bèk. Bo ta Proclamá, pero. Proclamá, pero bo no ta yuda ku un karajo. Bèrdat, na momento ku un hende muhé haña yu, pa di promé, de promé par di lunanan ei, tur su hormonanan den su kurpa ta bruá ketu bai. Korekto. E ta algu pisá mentalmente, e ta algu pisá físikamente, pero atrobe nos ta yega na e parti di komunikashon. Pasobra, laga nos ban ser sinsero, Gisha, nos hende muhé Kier sa hopi bia ku e hende hòmber ta tin ku hole sa kiko nos mester di nan. Nan no por hole sa, nan por hole hopi kos, pero esei si nan no por. Pues, ta keda na abo komo e persona, komo e pareha pa bis'é, hey baby, hey papi, hey whatever ku bo ta yam'el, Mi mester di mas di bo yudansa. Hopi bes nos ta ga ervan uit ke hòmbernan aki nan ta supos di mira ku nos mester di yudansa, pero kere mi, Kisha laga mi, kere mi ku e hende hòmbernan no ta mira esei, nan no ta ègt nan no ta mir'é. Nan mester di nos pa nos splika nan kiko nos mester di nan. Si bo ta bisa ku bo mester di mas di su yudansa pa bo por find bo mes bek, paso pa bo haña bo mes bek ta bo responsabilidat. Bis'ele, hey, mi no ta mi mes, mi no ta e persona ku mi tabata, e kos aki ta pisá pa mi zowel mentalmente als fysiek, mi mester di un tiki mas di bo yudansa pa asina mi por traha riba mi mes. Si bo pareha ta un hende open, e ta i ta willing i e stima bo i e ta komprondé bo, e ta mira bo, e ta skucha bo, kere mi ku e ta bai hasiel e pa bo. Pero si bo no geef e an, e no sa. Hende hòmber, ya, ta hende ta hende hòmber. Nan mester di un tiki mas splikashon. Ya. Ya, mi ke men di, ya, hopi bian bo ta haña hende hòmber nan nan no sa òf nan no por komprondé kon nos hende muhé ta hinká den otro. Nee, nan no, ègt, ègt nan no ta komprondé. Pero hopi hende muhé no sa tampoko kon hende hòmber ta hinká den otro. No. Dus bo ta haña bo ke problema ku Hende ta bai hasi aannames, si kai sigur ta dit, paso kai sigur ta dat. No, atrobe nos ta yega na e mesun punto, komuniká, komuniká. No tin miedu pa komuniká, e ta hopi importante, tantu den bo relashon, bo sa komo ku bo bo e parti seksual, komunikashon ta hopi importante, un hende no por hole sa, bo tin ku komuniká, bis'é kiko bo ke, kiko bo mester di dje, kiko bo ta deseá, sino e no sa. Sigur, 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 sigur. Ja. Dus e papia, i papia, i papia, ketu bai. Yes. Den su cabeza. E chispa ta den su cabeza. Bon, Galvin. Yes. Bon, Galvin. Ai. Sí. Ja, uh, um, ja, ta depende di bo bida, di e pareha. Si no tin E chispa den boso nada no ta bai. Ya. Ke me tin ku be wak ta unda e chispa a keda, anto Juist. e e e e e spice up. Ta tin Juist. ta tin un dje un dje siguidores nan, Ey, ta ki ora Yani ta bini ku tur e e koyunganan? Nan ta ei. Nan ta ei, nan ta ei shonan, pa di ki pasenshi, nan ta bisa lo bueno hace esperar. Exacto. P'esei bo tin ku buska un yòn pa kita tur e kas di telearañanan. Mira aki, Geraldo, sta buska guera. Geraldo, no. Guera ta buska. No, ey, e pushi tin kuater pata, no? No buske di sinku, pasobra e ora ei bo ta haña. Ey. Pasobra si nan bai hasi asina ei ku bo, no grita. Exacto. Pasobra loke bo por hasi, otro tambe por. Einan nos ta. Pues sòru pa bo por wanta e loke ku bo ta duna. Si abo kier sa ku bo por bai wak ku yon, sa ku e muhé tambe por bai wak ku yon. Anto e kos di hende muhé ta hopi bes, no? Nan ta bai wak un dies bes mas mihó ku esun ku nan ta tin bani nan. Pues, para ke? No pone mi papia, yu, pasobra mi ke mende ora i tur hende sa mi se lash. Ay, ay, ay. Rita merece un lugar de group chat. Of nosu. Esta vaina. No, boso kiko no, mi no por ku onrechtvaardigheid. Nee. Mi ta bisa semper, si bo kere um, ku bo por, kere mi, ku mi tambe por. Anto, Mm -hmm. mi ta be mustra bo, mi ta hasié mihó ku bo. Exacto, exacto. Anto, ei e peliger ta. Einan e ta berdad, berdad. Bo comprende? E ora nan ke yora, Rita. E ora nan ke yora. Así mahos. Mi, mi, mi mes ta tre, mi mes ta trece e paña pa nan kita e lágrima, no mi ta bisa, "Ei, ora bo caba usa como bef lapia. Ki bo di, Yani? Exacto! Ay, no, pero den tempo dja wak, nan di mai puntra bo kita bef lap, Rita. Awel si, Na, ki ma nan sa masha hopi hende no sa kita bef lap. Jermai Martina, bon nochi. Gary konta. Gary di ta buska su morto. Sigur, Ei. sigur. Sigur, sigur. Kuantu bia bo ta haña, no? E ta riba muhé ta pompa bai dilanti, e ta bisa muhé ta bin, e ta bin kaba ta bai, ta Bai bai. la bai. Riba muhé. Bon nochi paga lus. Bon nochi paga lus. No te ora ta sende lus, pasobra tin ku bai yama ambulans. Of Crisma. Of Yama Crisma, bo mane. Ai, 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 Tessa di chispa. Nota e palabra, energia e kemen. E ta busca e yong ku energia pa carga su behes. Awel si, Tessa. Abo por bin splica nos esaki den pica pica. Paso mi ta keda para riba ku E por haña un di su edat tambe ku energia. Ta depende ku e persona su lifestyle ta. Korekto. Sigur Sí. sigur. Ke men Tessa, mi ta warda bo yamada ansiosamente. Sigur sigur. Ami no tin binti aña mas, pero mi ta yen yen di chispa. Anto nos ta mira ei. Esta baina. Gary di, yu ta sugar daddy. Awel. Ja, ke men, ja, anto era ta bon para bo, mane, ke, ke cierta manera esun di playboy ka muri ei ta otro kos. Bon, pero hopi di, hopi bia no, nan ta mas pashi, anto sin seguro entiero, ata bo. Ata bo ku doló di kabes. Awel si. El a laga bai riba bo, ata bo, aha, ta mi ta mira ku e kaba para den korant, head, headline. Pa kompra Bo tin para den korant, Bo tin bai regla e seguro ke men bai regla entiero einan bo ta sa ken tin seguro entiero abo tampoko tin mooi dal abou ai no yu tin laba tibe goi No, yu wou di bo edat. Bo buska riba bo kurpa. Sigur sigur. Fatima Marie, a ey amigs konta Ata ami aki no ta haña ni oud ni yong, yani ku bo ta kere mi tin ku hasi, Dios yuda. Fatima, ta ki bo tin ta hasi? No mester tin un koko ta hasi, Si no? mester tin un kos, si Fatima, ta kiko? Nan no ta wak bo òf bo no ta interesá den nan òf bo ta kue fadalié? Kiko ta e problema? Awor ta esei di kos, òf por ta ni sali fe kas tampoko. Juist, tambe tin. Sí, esei tambe tin, tin na tapara. Juist. Ja, Jamie Leonora, ma bisa bo ta yende homber tin awe nochi. Sí, sí, No sa sí. hopi kos, pero mihó bo bisa mi direct kiko bo mester. No Juist. hasi e kos Muchu. muchu. Juist. Ja, Juist. pero mi ke men di papia no, duna atenshon, trese e kos dilanti, trese e Sí, kos dilanti. komunika. Ku bo ta toon interes van, ban trese, ban trese kandela. Ban trese kandela den e relashon aki. Sigur, sigur. Juist. Ata otro yonkuman akinan. No spekulá. Abri boka. Abri boka i papia. E nesesidatnan. Awel, si. Netamente loke mi a splika awor ei. Sí, no spekulá. Paso nos sa hinka kos den nos kabes, kaminda por ta ta enteramente un otro kos ta pasando. Ok, aki nan nan Jimmy ta bole bini, nos sa hopi kos pero nos no sa tur kos. Pues mihó bo splika mi loke bo mester pa mi por yuda bo manera bo ta aspect. Esei ta un bon Importante. mindset, Jimmy. Hambu! Pa bo. Sigur sigur. Si mi ta kere 50% di nos hende hòmbernan base asina, ya bo ta un end op weg. Bon ta haña? Ja. Ja. Dus ja. Glenn, bonochi. Mashora mi ta verwacht Glenn. Glenn den e programa aki. Bonochi, bonochi Glenn. Un bon siman. Siman tambe bendishoná pa boso. Aha. Anto seka, seka Glenn, seka Glenn aki na Botanica El Gran Poder. Bo ta haña e otro kosnan pa habri mente, pa habri camino, mané pa Fatima na aki pa haña un kos yong of of na di su edat. Hasi un baño, Fatima, hasi un baño. O hasi bo ta yama nan pa. Esta vaina. Nee, wak. Aki nanan, Ana, e hombernan mayor di edat ku no por bini kla ku su partner. di su edat, e ta buska muhénan ménos di edat di midlife crisis. Mi no a komprende ki bo ke splika. Ku no por bini kla seksualmente bo ke men òf ku Issuesnan por ta ku tin. Issuesnan relashonal. Juist. Sí, sí. Sí. Ok. Dus tambe por tin. Ja. Ok. Mi ta kere shonan nos ta bai nos break comercial, nos kit, paso un bes, un bes nos ta bek, Gerald Berat, mi ta stout, mi ta ondeugend, mi gusta, anto mi ta kere esei ta un dje kosnan ku ta tene mi ye yonk. Yonk. Bo comprende, men? Mi ta por la goma. Sí, mi ta admití. Bo ne? Nos ta ban break. Yani, Despues di break nos ta bini ku tur e speeltjesnan. Tin speeltjes tambe pa hende homber? Claro, mi tin basta pone riba mesa aki. Paso ya, tantu hende homber den tapar awenochi. Shownan, no skit! Un bes nos ta bek, ok? Bienvenido a su Botánica El Gran Poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libro en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, b Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributo para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Sí, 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 Shona, nos ta bek, nos ta bek, manera m'a bisa. Ai, esta vaina, Guisha, Guisha ku su amuleto pa trese chispa. Wie weet, nos tin ku puntra, nos tin ku puntra Glenn Onakui, bèrdat, si tin esei. Bo mane, mi, mi ta kere pa Sue Varley tambe tin eh, kos pa, pa uh, saka spiritunan. Bo comprende que men uh, tien, tien kos, tien kos, esta vaina. In het geheel nan ta den un midlife crisis. Sí. Esta vaina. Alicia, ata botánica aki, esta bon. Fatima, ma mira, ma nan ta cooperá ku Fatima, sí, oh, mané. Sí, nan ta cooperá ku Fatima. Hasta Kelvin di busca ko di konofló pa pa yuda Fatima aki. Bo mané ke men esta vaina. Awe nos ta dediká na Fatima. Sí, awe nos ta dediká na Fatima. Esta bon. Unda Fatima na ta? Isso ta vervelend. No, menos mal mi conoce Fatima, ba bai school ku Fatima. E awor ta aki, nan ta puntra, Ger, uh, uh, Gerald ta puntra, Botanica no ta bende poppers? Yu ta kita poppers. Splikame koi. Yani. Poppers ta un produkto ku nan ta usa vooral hendenan homoseksual ta usa poppers hopi hopi na momento ku nan ke bai tene relashon relashon anal. E ta algu ku ta relax tur bo spiranan. E ta hasié slap. Sí. E ta algu ku bo ta hole trouwens, no ta kos ku bo ta bebe, bo ta hole. Ok. Anto. Bo ta bira malu di dje, bo no ta haña doló di kabes òf un kos así. Aki riba nan el a wòrdu di bèn eigenlijk. No tin mag di bendé mes aki nan, pero tin sierto kamindanan ilegal ku bo ta haña naturalmente. Ok, ok. Fatima, Fatima di e tei, e tei, e tei. Fatima ta on. Fatima kiko e ta buska. Eh, sí, mi tambe ke sa ta kiko Fatima ta buska. Ki tipo di Kaha di poppers. Ami, min sa su, pasobra min ta, min, min, einan sí, no. Min por bisa bo unda bo ta haña kaha di poppers, mi sa ku aki riba Hulanda e no tin, e ta, e ta, nou ja, verboden eigenlijk, pa bo bende. Ta prohibí. Ok. Ja. Pero, splika nos, kiko bo por usa na lugá dje poppers? Ya ku Gerard a kuminsá Kesey. Pa bo verslap e spiernan anal tin diferente kos ku bo por usa, manera esaki. E ta u aki banda, ya, ya. No, mi ta mir'é. Eso, aha. Ya. E ta un glijmiddel pa bo usa, e yama backdoor. E ta traha ku jojoba of jojoba, kon ku bo ke spreken uit na spañó of na hulandes. E ta relax e anale spiernan a modo ku e parti di sekso anal ta bai mas fásil. Sowieso pa first timers mi ta konsehá usa esaki. Glijmiddel na momento ku bo ta bai hasi sekso anal ta hopi hopi importante. Komo ku nos dilanti nos vagina ta lubriká su mes, pero e parti patras no ta hasi esaki. Pues bo mester usa glijmiddel. Ok. Ja. Tende nomber so. Backdoor. Arrestatie team. Yes. Esta es un bon Gisha. Esta bai. Kibra porta bai pa den, Gisha. Exacto. Kibra porta ku cautela, sí, cautela. No ya, kibra porta pa loco. Paso pampers ta karu, mensen. Pampers ta karu. Jesus ei, su veli di pone de manche. Ah. Esta vaina. E maar Yani, si un hende ke bestel e soort di kos nee seka bo, discretamente, unda nan por hasié? Na e momentonan aki nos website ta under construction, mi ta bezig ta trahando e website pasobra esei ta e sistema di mas fácil naturalmente. Nan por bestel si mi kaba si, pero awor aki tur kos ta bai via di e WhatsApp zakelijk. Si nan ke bestel algu nan ta yega serka mi bisa mi kiko nan mester. Mi ta bestel esei pa nan den e mes siman ei nan lo tine na kas riba nan porta. Òf tin bes ku e hende ta biba den omgeving di kaminda ami ta biba, mi ta kore bai trese pa nan persoonlijk. Dus, Oké. ja. Pero awor ta ki bo number zakelijk ta? E ta riba mi website, riba mi website no, riba mi page. Bo sa kiko ta bergwensa? Ku mi no sa mi number zakelijk fin mi kabes, pero mi tin aki tras toevallig si, danki Dios mi a pone kok aki tras. E ta sero seis, 23, 23, sero tres, 7 8 0 0. 8 0 5, no? 0 0. Ah, 0 0. Aha. Ata aki. M'a pone nan pa bo. Juist, danki. No, Sí. graag gedaan. Ah, me yu Lili ta puntra kuantu euro pa e backdoor ta kosta. Kuantu euro pa e backdoor? E backdoor aki ta 12,99. Oh, ta val mee. Ta val mee. Ta val mee. Anto shownan, sierto dje kosnan aki no, nan ta bay tei dia Pika Pika evenement 30 di juni. Ke men bo ta kumpra bo discretamente asina ki hinkele den bo tas hunto ku bo goodie bag, hala kita. Bo bay bay test bay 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 test bo back door. Korda, bo tin no di usa WD-40. Ta back door. Nee. Sí, pasobra seriamente tin hende ta usa kosnan nan partinan íntimo. Rita, lo bo no kere e kosnan ku mi ta tende. Mi a yega di tende ku hende ta usa Vicks na nan partinan íntimo. Sí, Vicks. Vicks. Caña, serio? Sí, sí, sí. Mi a yega di tende di hendenan ku ta Wak, na mi splika sneki. Tur kos ku ta krema. Crema di hunta curpa mensen, crema di usa riba curpa, um, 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 Vicks, uh, Sepol, uh, loke sea ku no mester ta na bo partinan íntimo, no pone nan na bosnan partinan íntimo. Hasi-mi un fabor. Hasi-mi un gran fabor. E ta hopi dañino pa bo partinan íntimo. Pero awo, awo Yani, mi ta tende ku ku um, um, pa e, e, en bes di backdoor, nan ta usa Vaseline. Sí, tin hende ta hasi esaki. Pero Esei- mi ta, sí, esei ta manera old school ku hopi hende tabata hasié, pasobra Vaseline ta algu hopi fèt. Um, pero pa bo usa Vaseline, usa glijmiddel. E glijmiddel ta specialmente traha pa esaki, pa relax. Vaseline no tin nada den dje ku ta relax bo parti anal, na bo spiernan anal. No tin nada ku ta relax. E ta gewoon hopi hopi vet na moda ku um, e ta facilita e, e hende homber pa e penetra. Pero gewoon e no ta bon, e no, e no ta bon pa bo parti patras, e no ta bon pa bo parti dilanti tampoco. Pues Eh. laga nos ban, ban stop, stop di usa nan, por ta hopi daño. Pero awo Yani, ki, ki, ki diferencia tin entre eh, patras of dilanti? E Ki, sensacion bo ke men? um, sí. E ta, ja, bo ta bai pone bai bende mi hierba. Um, No, pero mi, mi kier sa ku tin mas, ku tin mas aki, ku ta pensei nan ta buska, nan ke sa mas di backdoor, en bes di Ja. WD-40. Wak. Um, e ta, tur dos ta dushi, esei ta souiso. Tur dos ta un sensashon dushi, pero komo bo a kustumá òf kustumá e sensashon di dilanti bo sa di dje kaba, na momento ku bo sinti e sensashon di patras, e ta trese, e ta trese un otro, un otro Level? Sí, e ta mas intenso, e ta mas intenso. Tin hende ta tene relashon anal i haña orgasmo vaginal of clitoral. Mientras hende ta bezig ta penetra patras, ya, nada no ta pasando dilanti. E penetracion patras por pone cu un hende muher ta haña orgasmo na su parti di dilanti. Dus pa bo imagina bo con deep e cos por bai y con intenso e sensacion ta um, na momento cu bo tin sexo anal. Ke men di, um, simplemente e verschil ku bo ke mende ta simplemente e ta mas intenso. E ta mas intenso. Pa ami. Ok. E ta pa kada persona e ta otro naturalmente. Ma comprende. Aki. Pero mi ta aconseja bo bai por bes y pa bo por bin conta mi con a bai. Oh, mi tin ku busca backdoor. Oh, ne, paso, a mi kier sa, no? Mi tin, E tambe ta riba bo lista? mi tin, mi tin bazooka. Rita! Wel, bo mane que me, mi tin ku paga bon tino. Sí, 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 bo tin ku paga bon tino, bo tin ku paga bon tino. No, pero ya, si e bai trankil, si e persona bai trankil, um, y si bo ta relaxed, y si bo tin e glijmiddel correcto, y si bo hasié na e posicion correcto, pasobra hopi hende ta kere ku um, bo tin ku bai na e posicion di doggy pa bo por um, hasi sexo anal, pero pa mo, pa mo, so, pa bo promé biaha, semper ta bon pa bo bai e posicion di lepeltje lepeltje. Dus, uh, Serio? sí. Pasobra e ta facilita e entrada, e ta mas fácil pa e persona penetra ku si bo bai doggy. Na momento ku bo ta experiencia kaba, bo bai na ki sistema ku bo ke, pero e um, si bo ta un first timer, mi ta con conseha pa bai lepeltje lepeltje. Pero awo e backdoor ei, ta ki? Ta un spuitbus e ta of ta un gel e ta, ta kiko e ta? Pasobra si m'a bira nieuwsgierig. Ah, si, ta un gel. Ok, anto Ja. ta hunta, hunta bo ta hunt'el en e black hole? Sí. Bo ta hunt'é na buraku di kastigu, anto warda despues di un par di sekonda, um, e ta manera awor ki mi a hunt'é, anto ya kaba mi ta sinti un tingling na mi man, na mi dedenan. Oh, Sí. ok. Ja. Ok, ok. Ta ki bo yam'é lugá di kastigu? Dikon lugá di kastigu? Burá di kastigu. Pasobra ta koi kastigu so ta pasa ei banda, Rita. Yu laga mi. Esta vaina. Ata, ata, ata Ana di homoseksualnan tabata usa Crisco. Mira ki ta masha kos, mira Crisco ta, Crisco ta un um, manteka. Sí, sí, mi sa. Mi Ke sa. men di, ta hopi kos straño, um, hende, hendenan ta usa na nan parti íntimo, mi no, mi no, mi no, mi no por komprendé. Mi no por comprende dikon hendenan ta hasi hasi esaki. Despues nan ta bisa ku si um, e hende, e hende ta bisa ku mi no ta holi agradabel ei banda. Bo ta haña ta straño si bo ta usa Crisco na bo parti íntimo. Sí. No, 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 no. Mira ki Julensley, ey, no busca guerra Julensley, no busca Yani su boca. Cuenti bende hierba, bon ta sa mas. Ta te ey. Laat bo fantasia bai tra. Vaseline ta verstop tu ko, verdad? Ta ko ya metro bij Kelvin? Kelvin, sí, Kelvin, sí. Dus, uh, awo kiko mas, kiko mas tin pa hende hombernan? Pa e hende hombernan tin diferente kos. Gerald a bisa sí ku nan ta nan sa usa Vicks pa uh, uh, pa hasi e penis, pa hincha e penis. Pa esei bo por usa un penis pump tambe. Ok, bo tin e penis pomp ku bo por mustra? Ja, zeker. Ah, ok. Esaki ta un grandi sí, pero anto bo ta bo ta pompe. Aha, anto E penis ta bai den dje. Eh, pero kie ta ke penis? E ta hinchele. Bo ta hinch'é den, anto akinan bo ta, ya, akinan bo ta pòmp e, bo ta pòmp e, bo ta usa e, Ah, ya. anto bo ta pòmp e, anto e ta hinch'el. Pero mensen, mi ke pa boso komprondé ke no ta keda hinchá si, e ta djis algu di e momento, despues e ta bai bèk na normalidat. E ta grandi, no, mi sa. Mira, nan ta reakshoná riba dje. Sí, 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 sí. E ta, e ta, e ta echt un real feel. E ta traha um, echt pa mimic un, un penis real. E ta feel e mesun kos tambe, no, ma e ta friu, esei sí. E no, e no ta cayente, pero e ta, e ta sinti manera algu real, e kabes tambe ta mustra real, si bosan ta mira. E tin ardu na dje. Ok. Ke men di, sí, ma mira nan a haña interes den dje, mi nan bisa mesora. Pero a Gerald ta bisa e eh, e e ta hincha bo kos, pero e ta malu pa usa. E ta hopi malu pa usa. E ta hopi malu. Vicks ta traha pa ora bo ta verkoud, pa bo na bo nanish ta será, e ta habié. Dikon e ta na e penis? Dikon e ta na e vagina? Sí, E no sí. tin niun business ta buska i bandonan. No, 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 no. Sigur ku no. Sigur ku no. Ke men, ok. Anto kiko mas tin? Pa hende hòmber, nos tin e flashlight. Mhm. E tambe ta sinti, e ta traha di silikona, e ta e ta sinti hopi soft. Nan por usa glijmiddel, anto nan ta hinka nan penis den dje. Anto hasi e moveshon Ok. di ya di masturbashon anto ora nan keda kla nan por keda kla den dje mes bo ta sak'é pafó bo ta lab'é saka tur kos fe den dje ku awa Sí. anto bo ta hink'é bèk den dje bo us'é atrobe den siguiente bia. Ok. Hey, Pero to, es un flashlight handig. Si bo no, si bo no tin pareha. E ta hopi handig. Of si bo tin pareha mes tambe, pero bo ta un hende ku ta traha hopi, por ehempel, um, bo por bai ku bo flashlight. Tin sierto di e flashlightnan aki ku bo por laga nan traha e parti aki a base di e vagina di bo pareha tambe. Ta hopi kos ta posibel awendia. Sí. Gaña, no pisa mi. Sí. Zeker weten. Esaki ta uno ku no ta, um, esaki bo tin ku hasi, bo mes tin ku hasi bo moveshon di man kuné, pero mi tin uno tambe ku e ta traha, e ta un mashin, zeg maar. Um, mi ta yam'é soki soki, paso e ta ègt chupa. But sí, e, e ta, ziet er zo uit. Anto e ta hopi discreto, cualke hende cu mira bo cu net tin mai kere ta uh, un, un termo. Sí. Sí. Correcto. Uh, bo ta habiele, e bo ta sende ne konopi aki bou nan. E parti paden Mm -hmm. ta mimica e parti paden di un hende muhe. Bo ta mira? Ah, sí, e, e tin e, e, E tin- puntjesnan, sí. Juist. Anto bo ta sende, mi ta hala un tiki mas di e camera pa bo san por mira kiko ta hasi na momento ku e ta traha. Bo san ta mira kon e ta Bo por hasié na diferente speed. Anto e ta chupa e penis als het ware manda den te ora bo keda kla. Ora bo kaba, ta mesun kos ke otro, bo ta saké afó, bo ta lab'é, bo ta hink'é aden bèk. Bo por us'é vários bè, ora bo ripará ku esaki a bira un sistema ku bo no por usa mas, bo por kumpra asta esakinan so apart, na moda ku bo por hink'é den sòki sòki bèk pa bo usa na momento ku bo mester di esaki. Pero bo no ta kansa bo man òf bo no ta kana rònt ku un man mas diki ke otro. Sí, pasobra bo elleboogstraat nummer 5 ta kansa, no? Juist. Um, Calvin a bisa un cosa hopi importante, ta importante pa bo usa glijmiddel prome bo hinka aden. Te, aunque tin cierto di nan ku no mester di glijmiddel, bo ta djis lek un tiki awa den dje, anto e mes ta bira glibberig. Pero esaki sí bo mester usa glijmiddel, um, i esun flashlight ku mi a mustra prome tambe. Esaki tambe ta algu pa hende hòmber. Esaki ta hasi masha bòmbòshi. Hesus ey. Ey, shona, mane Florencia di bon pa hasi regalo. Vaderdag ta biniendo. Yes, Vaderdag ta na kaminda. Sí, sí, sí. Bo sa mèldu mi si mi tin ku hinka un pakete den otro pa boso. Pa boso regalá e tatanan. Esaki bo ta sende. E ta hasi masha bòmbòshi. E ta drai. Ke men di e ora e bo pare e hende homber no mester hasi masha kos ku su man. E ta djis hinka su penis den dje, e ta drai rondó di dje, e tin diferente speed, e por drai diferente banda. E e e ke e ke men awor ke ta drai tur banda no links ku rèks ku koi e penis ta Juist. misselijk. Juist, anto e paden di dje tambe Tin diferente rebels keseinan na moda ku e ta hasi e sensashon pa hende hòmber èkstra dushi. Ok. Ja. Anto esaki um, usa glijmiddel? Sí, esaki tambe mi ta konsehá pa usa glijmiddel kuné. Sí. Ok, ok. Um, si abo komo hende muhé tin gana di duna bo pareha um, un handjob, anto um, bo no sa kon pa usa bo mannan òf bo ta preferá usa algu otro, nos tin e webitonan aki. E ta e webito, mi a kita e e e parti pafó, pero e ta e marka Satisfyer. Bo ta haña esaki den dje, kual ta un sleeve, ku tambe tin e e gerebelde puntjes den dje. Bo por usa glijmiddel òf bo por djis lèk un tiki awa den dje, e ta bira waterig. Bo tin ku glijmiddel den dje. Na mi djis mustra bo sa mesora. Anto bo ta kue e bo ta hus'é riba dje e ora ei. Anto Okay. kuné bo por duna bo pareha un handjob. E ta bira basta largu, e por tapa kasi tur e penis. Basta Anto ke ku e glijmiddel den dje, juist, bo ta djis dun'é un handjob. Anto esaki ta krea un sensashon hopi dushi pa bo pareha na dor ku e tin e sakinan, ui, mi telefon a kai, sorry mensen, Sí, sí, e sí. sakinan e parti paden. Mhm, mhm, mhm. Esei ta pa si bo ke hasi un tiki sexy ku e e e pareha, bo ke dun'é un masashi. Nos ta duna nan masashi na tur parti di kurpa, pero nos ta lubida duna e parti masashi semper. Sí, sí, sí. Eh, Guisha ta puntra, e no ta saka koló sí no, no? No, koló sí ta saka ainda, pero lo ta great sí. Lo ta hopi great. Esta vaina. Esta Um, pa hende hòmbernan ku ta yega na nan orgasmo lié, tin diferente kos ku bo por usa. Esakinan nos ta yama nan cock ring. Bo ta kuele, bo ta pone. Mi ta bai bole kue mi amigo atrobe mensen. Bo ta Aha. kue. Amigo fiel. Sí, mi amigo fiel. Bo ta ponele. Aki nan tin hende ku ta pone net bou di e saki webu tambe, sorry p'e palabra, bou di e scrotum. Nan ta pone einanan tambe, pasobra esaki ta evitá ku bo pareha ta haña un orgasmo lié. Bo por hasi esei, esei ta un manera, mi ta konsehá hendenan esaki, mas lié ku mi ta konsehá nan usa algu pa spuit ku eseinan, pero eseinan, esei tambe por si, manera esaki ta e super dragon, pa parehanan ku ta bini lié, bo por spuit un tiki riba dje. Bo ke men e hende hòmbernan? E hende hòmbernan, si. Bo ta spuit un tiki riba dje, anto esaki ta pone ku e ta delay e hende hòmber di haña un orgasmo. Ok. Juist. Ok. Sí. Kelvin, bo ke bin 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 sinta aki nan kombersá yònkuman. Kelvin. Bin sinta nan kombersá ku mi. Pasobra bo ta remind mi sierto kosnan. Mi ke mustra tur kos, anto tin sierto kosnan ku bèrdat mi ta lubidá di bisa. Inderdat bisti e kòkring na momento ku bo ta slap. No ora bo ta pará kaba. Bistié na momento ku bo ta slap, ya vei komienso kosnan ta kana na òrdu. Tin ball stretchers tambe. Aki nan ta puntra kon e cock ring su mekanismo ta funshoná. Kon e cock ring su mekanismo ta funshoná? Kiko mi no komprendé bou di e pregunta ei? E ta djis un E ta wanta. E ta wanta, juist, e ta wanta e wak na momento ku bo primi akinanan i akinan di un hende hòmber e ta pone ku e e e e orgasmo e e e e e e ta bai bek. E ta bai bek of e ta keda wanta na momen na moda ku e hende hòmber por bai mas largu. Bo por hasié ku bo man, pero un kòkren ta mas fásil pasobra na momento ku bo ta bezig ei no, yu hende no ta bai bula lanta dal e kos ei tene pa wak pa lei bai bek pa despues bo sigui, bo ta desha. Dus ta p'esei tin kòkren. E ta hopi hopi stijf na modo ku e ta keda bon wantá, juist, na modo ku e ta keda bon wantá, kual ta evitá ku e hende hòmber ta eyakulá vroegtijdig. Mi telefòn ta keda kai, mi no ta manera kos, mi telefòn di ta basta. No, e telefòn ke men bo ta pone e bo amigu, el a kuminsá gusta e amiga ei tambe, no? El a kuminsá Banda! Bon, eh? Yes. Esta vaina. Entonces ei ta pa e konta pa e ball stretcher tambe. Esakinan ta hopi mas stijf ku e cock ringnan. E ball stretchers nan ta hala esaki webunan abou. Okay. Bo ta hala esaki webunan abou. Anto esei aparentemente matende Paso di mes mi mes no tin sa ki webu, dus mi no ta sintié. Pero hopi hende hòmber ta bisa ku e ta duna nan un sensashon èkstra, mevrouw Elian mi ta kontestá bo un bèki, e ta duna nan un un sensashon èkstra dushi na momento ku e e e sei e sa ki webu ta stretch. Anto e ta duna nan un orgasmo tambe mas intenso. E ta duna nan un orgasmo mas intenso. Hopi hende homber ku ta usa e ball stretcher a bisa esaki, ku ta bèrdat, mi no por bisa bo pasobra mi mes no ta sintié. Pero e eksperensia di hopi hende homber ta ku e ta duna bo un orgasmo mas intenso. Loke sí mi por bisa bo ta, na momento ku e hende hòmber tin e kos aki bistí, normalmente si nan tin e kos aki bistí kaba, ora e penetrá na na doggy style, e saki webu ta keda klap na bo klitoris, depende kon lié ta bai. Esei riba su mes por ta un sensashon dushi pa hende muhé, pero na momento ku e tin e ball stretcher bistí, esaki webunan ta mas abou, dus 100% sigur e ta keda dal na bo klitoris ku kada moveshon. Pues, esei por hiba bo na un orgasmo tremendo. Ya? Dus, pa esnan ku no tin ball stretcher, bai wak pa bo pareha, anto laga mi sa kon a bai. Buske, buske serka bo. Yes. Buske. Bestel e Glenn, Glenn no cuidi, yu bo telefon ta kita kai, so e ta sinti e vibracion. Wel, sí. Guarda mi. E laatste kos ku mi tin riba mesa di hende hòmber. Bo ta tin ku kontestá. Oh, mi ta tin ku kontestá, mevrouw Elian. Dikon e kòkren ta mihó? No nesesariamente ku e ta mihó, pero ami ta un voorstander di purba tur kos um, natural òf kosnan ku no ta rekerí um, middelen promé ku bo bai usa tipo di kosnan asina. Pasobra tin hopi kos mas ku por hasi promé ku yega na e parti di spuit kos. Um, ora bo hus, ta usa e tipo di kon aki, bo mester wak tambe si bo no ta alérgiko, um, pa aki ratu bo no bai spuit algu riba bo parti íntimo, anto bo haña bo ku yen kos riba dje ku bo no ke pa tin riba dje. Pues, mi ta voorstander di usa tur kos ku ta natural promé, i tur tips en tricks ku bo por hasi ku bo mannan, bo pianan, bo boka, bo djente, whatever, purba esnan promé, anto kaba bo ta bai purba ku otro kosnan. Pero naturalmente ta keda na kada na kada ken. E delaster kos ku mi tin pa e nòmber riba e mes aki ta un kos ku muy probablemente ta pone ku nan ta bai sali fi dje live. Nan ta bai sali kiko? Nan ta bai sali fi dje live. Dikon? Esaki ta pa un hende hòmber su prostat. E ta stimulá bo prostat. Pues e tin ku bai parti patras Tras. di e hende hòmber. Sí. Nan por usa e backdoor tòg? Nan sí, nan por usa e backdoor. Nan por usa e backdoor. Um, un hende hòmber su prostat ta hopi, hopi sensitivo. Pues na momento ku bo pasa dede, hinka dede, hinka e pros e e prostat stimul sim so mi por sali fen mi palabranan ta ki esaki e prostat stimulator aki e por ta un sensashon hopi dushi pa un hende hòmber pero e problema ta ku hopi hende hòmber no ke pa bo pasa ei bandanan. No, dikon? Pasobra hopi hende ta link sexo anal ku ser homosexual. Kaminda loke ta hasi bo homosexual ta ora bo tin sintimentu pa un persona di e mesun sexo ku bo. Si bo ta laga bo pareha kual ta hende muhé pasa banda di bo prostat òf pasa banda di bo perineum òf pasa lenga den bo chanchan no ta hasi bo homosexual. E ta hasi bo un persona ku tin deseonan sexual. Esei e ta hasi bo. E ta bo ta gewoon un persona. Mientras bo no tin sintimentu pa un persona di mesun sexo ku bo, bo no ta homosexual. Pero esei ta pone ku hopi hende hòmber no ta open pa e tipo di kosnan aki. Cual ta jammer? Mi ta haña hopi jammer. Pues asina tambe e por controla su prostat, toch? Sí. Oh ya, un dokter ta controla e prostat, pero ami no ta mind controla e pues sí. Pen, pero e aki den tampoco no ta laga mi, jammer. Bo por hunga dokter, bo honde? Sí, e ta laga mi hunga dokter. Ah, jammer. Esta vaina, esta vaina. Mi tin gana sa, mi tin gana sa di tur hende hombernan ke ku ta bezig ta wak pika pika awe nochi. Kua ta durft kon nan ta yama e kos ei, Yani? E prostaat stimulator. Sí, e prostaat stimulator ei. Mi tin gana sa kua dje hende hombernan ku ta bisa wel min ta mind. Mi ta benieuwd pa sa, wa, no, wak, e por ta e prostaat stimulator, pero mi ke sa kua hende homber lo ta open sikiera pa e hende muhe pasa su dede na e perineum. E no ta den su anus e ora ei. E ta djis na e parti entre e kabamentu di esaki webu ku e kuminsamentu dje anus. Keme bo man no ta den e anus. Einan mes ta hopi sensitivo kaba. Pero nan si te gusta beso negro. Tin hopi hende homber ku gusta, tin ta hunga rol di no ta gusta i tin di bèrdat ku no gusta. Pero mi sa si ku tin hopi den skondí ku stima nan beso negro. Stima. Stima mes, si. Si, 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 si. Nan ta bai drumi netjes baba asina pa bo duna nan nan beso negro. Awe si. Si Tessa, Ku e dede di dòkter mes ta trauma pa nan. Maginá e aparato ei. Bo ta komprendé anto esaki ta esun di mas simpel. Tin esnan ku ta vibra, ku ta hasi tur e tipo di kosnan ei tambe. Figurá bo. Ya, Juist. ya, bunita. Sí, e ta, e ta, e ta E ta un tabú. Juist. E ta un tabú pasobra nan a lenke ku Ya, ku bo ta homoseksual, anto ya hopi hende hòmber no ke pa bo mira nan komo homoseksual, dus na momento ku bo trese e tópiko dilanti di djis pa bo djis pasa ei banda nan, kolon a kima. Henter otra banda nan ta kima. Sí, sí. Osi, osi di, gen ke pa mi bin check nan prostat, mi ta available. Awel, mi ta mira niun hende hòmber mas reageer. Awel, sí, nan tur a stòp a ripará, sí, nan tur a bai pèrdè. No, Kelvin, Kelvin so di ai ai. Ai, ai, ui ui ui. Correcto. Yes. Men, awor laga nos papia kosonan di hende muhé. E, nos ta kaba ni te Miami ahora, i ta masha koti aki riba pa hende muhé. E, awor, esnan mas bendí. Esunnan mas bendí. Esnan mas bendí ta ata Enta riba mesa aki ta kiko esei? Net esei enta riba mesa aki. Kual ta e Satisfyer nobo? E Satisfyer nobo ta esun mas bendí. Esaki ta esun old school. E ta traha ku luchtdruk. Bo ta sende, bo ta pone esaki na bo klitoris, anto e ta duna un sensashon di, tin hende ta bisa lembe, pero ami ta haña e sensashon ta mas manera un hende ta supla hopi duru na bo klitoris. Ok. Juist, juist. Um, e ta hopi intenso, e tin diferente speed, un mas haltu ku otro. Mas haltu bo pone, mas lié bo haña un orgasmo. Um, Yani, un momento. Eh, Leonora, eh, mi no ta haña nos a falta respet. A contrari, loke nos ke hasi ta kibra e ijs. Hasi ku ta un kos normal, pasobra tòg riba un dia tur e hende hòmbernan tin ku bai kontrolá prostat. Awor, bo ta haña bo ta bai kontrolá prostat si ku hende straño. Ku dede masha grandi men. Awel si, awor pakiko No hasié ku bo kasá, bo señora, un hende ku bo konosé. Mi ta esei falta e rèspèt. Splika mi kiko bo ke men ku falta e rèspèt. Mi ta masha pendiente. Sigui bo, ya. Esaki ta un otro famia di Satisfyer kual tambe ta hopi bendí. Ami ta yam'el e double trouble. Dikon? Pasobra e parti aki ta trel, anto e parti aki ta supla, mesun kos ku esun ku mi a mustra. Dus bo ta hinka e parti aki den bo vagina, esaki ta bin para na bo klitoris, dus bo ta wòrdu dòbel stimulá. E ta, bo ta trel paden, bo ta trel pafó. Ok, anto e ora ei e chèns ta mas grandi ku E damita ta bin kla di tur dos banda e ora ei, inwendig ku klitoris. Si e ta un persona ku por bin kla vaginal i klitoral, si. E por bin kla na tur dos sistema. Ok. Pareu. Pues imagina bo, ku un un sistema di keda kla so por hasi hende muhé manera kos ku ta spiritu malu tin den dje. Ban kòrda. Ban kòrda e bin kla na tur dos sistema pareu. Ke men di esaki por krea un orgas, un multiple orgasm pa un hende muhé. Ta p'esei mi ta yam'el e double trouble. Ok. Ui, en bes di sende, mi pag'é mas sende tambe. Um, ya, m'a pag'é. Um, esaki ta interesante pa nos hende muhénan. Hesus sei, te ki esei? Esaki ta e Pretty Love. Asina, esei ta e marka di dje. Anto e ta mimiká e sistema. Di e lenga. Juist. Interesante. Anto e tin diferente speed, e por bai mas lié. Anto ya, e ta great sí, pero nada no por para banda di e lenga di bo pareha. Pasobra e ta, esaki ta friu, esun di bo pareha ta kayente, e por draai na diferente sistema, e por hasi diferente kos, esaki ta keda bai ariba bai abou so. Pero pa un hende ku no tin pareha e ta un opshon tijdelijk. Anto esei ta konta pa e satisfier, e, e rosanan tambe. Mi tin e famia di rosa tambe riba mesa aki. Tambe tin. Aki nan Glenn, Glenn uno kui ta bisa, nos a wòrdu lantá ku hopi tabú. Si no por papia ku bo partner, ku ta ku ken otro lo bo por papia. Esei mes. Esei ta bèrdat. Esei mes mi men. Juist. Pero atrobe, hopi hende tin manera un muita pa komuniká. Nan tin manera un miedu pa komuniká ku otro. Nan ta traha asina tantu um, aannames den nan kabes, ke palabra korekto pa aannames ta? Um, ah, mi no ta kòrda e palabra, no tuma mi na malu mensen, mi no ta kòrda e palabra na papiamentu. Nan tin hopi aannames, kual ta pone ku nan ta krea yen senario den nan kabes, En bes di kana bai seka e persona i bis'é loke bo ta pensa òf puntr'é loke bo tin den bo kabes. Laga e persona bisa bo. Komuniká. Komuniká. Nan ta gat ervan uit kaba ku, Ai no, mi pareha no ta bai gusta e koi. Ai no, mi ta bai trese koi dilanti pasobra kai sigur. No, bo no sa. Puntr'é. Bo no sa. Sí. Sinta kuné pa bisa, ey, ban ban bestel, ban bestel un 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 um, sex toy Bo komprendé eh, otro ku nos por bai hunga otro. Yo, um, anto bo san sinta skohe, abo ta durfi um, usa esaki, laga, laga mi bai experimentar riba bo, ta leuk toch? Juist, laga mi bai experimentar riba bo, laga mi bai. Tin hende homber ku no ta open at all pa niun dje tipo di kosnan aki. Pero nan ta open sí pa nan mara bo. Nan hendenan ta kere hopi, hopi hende ta kere ku toys ta simplemente kosnan ku ta tembla, drai, hasi e kosnan aki. Pero e simpel kos aki tambe ta un toy. Juist, e ta djis un handboei. Pero e simpel kos aki por trese un excitement kaba den bo relashon seksual. E simpel handboei aki. Pasobra dikon? E tin di haber ku kontrol. Bo ta duna bo pareha e control un rato over di bo. Ken no gusta control? Tur hende gusta pa tin control. Dus e simpel cos aki por dus trece un extra spice den bo relacion. No, ami si no. Ami si no. Yani, m'a mira un bia um, na news, na news na Colombia, mucho mujer ta arriba un dating site, bo ta conoce e guy, e guy ta buye. Mm -hmm. Buye na su cama, hasi de todo kuné, kue tur su kosnan den su kas. Ey, ta dor di ku e no a meldu ziek ni nada, e tabata dos dia será, koleganan a bini bin aye blo sunu mará. Pero Rita sa kiko e verschil ta? E persona aki a bai date un hende, anto ya kaba el a yega e level ei kuné. No, pero no, no, nadi cuenta y Pero un persona, mi ta comprende si pasobra Rita no ke geef e control awe. No. Rita ke keda ku control riba e situacion. Enton tin mas hende asina. Um, pero Rita si lo haña great pa mara Rita su pareja? No, mi ta hacié. O sea, lo que No? mi no, no, eh, eh, no, lo que mi no, No. ke, tampoco no ta hacié. Bo no ta hacié. No. No, mi ta conseha toch pa try it out un be. Try it out. Anto laga mi sa ko bai. Um, esaki de famia Rosa. Tambe ta casi, e ta parecido na e, e Satisfyer, numa esaki ta mas heftig ku e Satisfyer. Esaki ta trel hopi duru, um, no ta algo ku bo por usa tur ora, pasobra e por hasi doló hasta na bo uh, clitoris si bo lag'é einan muchu largu. Pero e ta sinti great. Esaki tambe ta un di esnan hopi bendí um, aki na nan. Okay. Anto esaki al helemaal, pasobra atrobe mi tin un double trouble. Numa E satisfier ya bo por a hinki aden, anto e otro bo ta pone na bo clitoris, esaki tambe bo por hasi mesun kos kuné. Pero e verschil entre satisfier ku esaki ta, ku esaki Ah, sí, miré, miré, sí. E ta bai, e ta bai ariba, bai abou. Anto e satisfier no ta hasi esei. Dus, Okay. um, si bo ku eksperensiá multiple orgasms i pa esnan ku por squirt eksperensiá asta squirting den 30 sekonde òf ménos, dal bai. Esaki ta esun ku bo mester yori. Wende puntra mi hoy pa kos di bebe, tin diferente kos di bebe, pero mi no tin nada riba mesa pa e simpel hecho ku atrobe mi ta prefera pa hendenan usa kosnan natural prome ku nan yega na esunnan ei. Kòrda e tipo di pilnan aki no ta kos ku ta approved pa FDA, ke tipo di kosnan ei, dus tur ta keda un risiko. Bo tin ku wak bon si bo no tin problemanan físiko. Mi ta bende nan si hoor, daar niet van, pero mi ta geef aan semper ku tene na kuenta pa bo no tin ningun tipo di malesa na bo kurason, ke tipo di kosnan ei, pasobra e tipo di pilnan aki nan por duna bo batimento di kurason, nan por hasi masha hopi kos mes. Pues bo tin ku bai poko poko ku kosnan. P'esei mi no ta display nan. Si un persona aserká mi i bisa mi, hey, mi ke esaki, mi por bende bo nan sí, pero no ta algu ku mi ta, juist, e ta bo eigen risiko. Juist. Sí, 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 sí. Loke nan sí mi tin ta drops bijvoorbeeld, esaki bijvoorbeeld ta un kissable drop, e tin smak di drop. E ta algu ku por hasi orgasmo di hende muhé mas intenso. Bo ta djis kue un tiki di e druppel, bo ta kue e pa bo mira ku e tin un pipet. Bo ta djis druppel un tiki riba e vagina. Ah, Riba riba e e vagina. vagina, riba e e clitoris eigenlijk. Oké. Juist, bo ta drop un tiki riba e clitoris, anto e ora ei bo pareha por duna bo sexo oral. Anto, ya, manera mi a splika awor, e ta smak drop, dus e e ta e ta lembe. Si ta un persona ku gusta drop, e ta e ta e ta e e e sesi ta bai ta kandela. E ta bai ta kandela. Esaki mi a wak e na Kama Sutra Beurs, pa esnan ku no a bai Kama Sutra Beurs nunka, please bai. Mi no, mi no, mi no a bai. Hopi aña pasá mi a yega bai, pero de laatste añanan mi tin dies aña sin bai. Rita, Ama bai mi promé be. Mira aki. Tabata un experiencia. E tabata real un experiencia. Mi a bai einanan den e veronderstelling ku mi ta bai mira, you know, toys, tipo di kosnan great pa kumpra, kosnan nobo pa mi trese dilanti. Pero grandi tabata mi sorpresa. Ah, ya. Cuéntame. Grandi tabata mi sorpresa na momento ku mi a yega e idea di berdad na e, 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 e ingang bo ta haña bo ku diferente lugar no ku ta bende toys, ki tipo di kosnan. E promé kos ku a hala mi atenshon tabata un popchi, un opblaaspop Bou di dje tin un manera un baki doorzichtig, anto riba dje tabatin un borchi, dus meimei di e pia di e popchi tabatin un borchi cual tabatin skibi riba dje, Hinka bo idea den mi doshi. Einan ya caba mi ta manera, oh, crea creativo, creativo. Mas sigui cana. Anto na momento ku mi a sigui kana mi a mira un doolhof. Anto e doolhof aki a hala mi atenshon. Mi ta mira, oh great ban. Mi ta tabata huntu ku un dos ses di mi. Nos a drenta den e doolhof. Anto na promé instante bo ta mira bèrdat tipo di atributonan ku tin di aber ku BDSM. Tin por ehèmpel bo sa e e kouchinan ku bo ta hinka hende den dje, nan chikito asina ki anto e nan tin keda di buk asina ki den kouchi. Dus e tipo di kosnan asina bo ta mira di bèrdat. Un kashòt, sí. Juist, na promé instante. Sí. Nos ta sigui kana, mi ta mira kuater pia abou. Ami ta un hende mi ta hopi nieuwsgierig. Mi a mira kuater pia eibou, mi ta rèk wak. Mi no mester a rèk wak. Mi no tabata sa mi no tabata sa ku hende por tene relashon ei den open en bloot. Sí, klopt. I didn't know that. Tabata henter un eksperensia pa mi. Mi di, ok, hu, ban sigui kana. Lora otro hanchi, otro hanchi, mesun kansion. Tabatin un box grandi ku hendenan por a praktiká BDSM den dje. Tabatin ruimtenan ku hendenan sea nan ke nan ta sera nan kortina òf nan ta laga e kortina abrí, anto nan por tene relashon seksual. Tabatin un parti pafor di e doolhof esaki tabata kaminda hendenan por drenta idenan anto switch ku pareha pa nan tene relashon seksual. Mira kita masha kos tin den. E tabata echt un eksperensia. E tabata echt un eksperensia. Mi tin basta aña ta biba aki riba nan, pero e biaha kita e promé bes ku mi a bai Kama Sutra Beurs. Anto. Glendy, kuriosidat ta mata e pushi. Mi di, ya. Letterlijk, letterlijk. Mi pushi a hiri ku bai. Pasa el a spanta. El a spanta. Um, un hende puntra mi hoy si tin diferente sabor of ta drop so tin tin diferente sabor. Sí, tin di sabor di strawberry, tin sabor di banana, whatever you like, tin. Esaki ta algo ku mi a kumpra na Kama Sutra Beurs. E yama uh, Oh Holy Mary. Uh, mi mes no ta bende esaki, pero maya great pa display. Uh, aparentemente e ta traha di uh, cannabis. Anto na momento ku bo usa esaki bo por duna un masashi sensual kuné. Bo por duna un masashi na bo pareha, bo ta djis spuit un tiki riba dje, anto no ta dura masha, pasobra mi a prob'é i nan a pone un tiki riba mi lep asina ke bo lep ta kuminsá tingel. Bo dede ta kuminsá tengel, dus imaginá bo bo ponele na e parti íntimo di bo pareha, esei tambe ta kuminsá tengel. Tine bijvoorbeeld di e marka Durex tambe, pero mi ta tin un eksperensia ku e marka Durex ei ku mi no ta konsehá yu hende kumpr'é. Pasobra riba dje tin skibí licht verwarmend, pero e ta letterlijk pega bo na kandela. Bo no ke esei. Pero esaki ta letterlijk, e ta echt licht verwarmend, ke men e sensashon ta dushi, anto e ta tingly. Dus e ta algu, e ta algu great pa bo try out ku bo partner. Yes. Oké, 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 oké. Reina Blondie, danki mi amor. Rita, pa keda lief den bo dress cora di ey sexy, see you. E ta tuna curason. Ay, great. Nos ta, Rita ta mal in love. Oh, no, mi ke men di ta tema importante, no? Sí, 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 sí. Riba amor, bo comprende? Yes, yes. Un pregunta ku hopi bes mi ta yami kuné tambe ta, Jani, kon mi por a hasi duna um, uh, un blowjob sin haña e gana di saka, sin gag? Um, tin diferente kos ku bo por purba. Um, loke hopi hende no ta kere, pero ku legit e ta traha ta, na momento ku bo por ke bai hasi un deep throat, anto bo ta un persona ku ta gag klié, ku bo hasi esaki, ku bo man mientras bo ta duna e deep throat, e ta evitá ku bo ta haña e gag reflex. Hende no ta kere, pero e ta realmente tra. Hinka bo, e persona na kas, si nan ke purb'é, hinka bo dede den bo boka, den bo garganta, wak sin bo man asina, anto kaba hasi esaki, primi duru, anto hinka bo dede den bo boka atrobe. Anto laga mi sa. Bo no ta haña e gag reflex e ora ei. Dus e ora ei bo por manda e penis te den bo garganta sin haña gana di saka. Pero pe per. Mester ta ku bo man será. Sí. Mi ta pone mi man mas den kamera pa bo sa mira. En bo duim mester ta parti paden. Sí. Juist. Anto primi duru. Juist. Juist. E ta echt yuda mensen, e ta kita bo gag reflex. Pues purbele. Pero si bo ta un persona ku bo ta bisa, ai no, mi tin gana di hasi tur e payasadanan ei, mi ta preferá algu otro pa mi no haña e gag reflex, bo tin e deep throat spray. E ta un deep throat spray Bo ta spuita den bo garganta, e tin un fresh mint flavor, ke mende e ta smak un tiki menta. Bo no mester spuita hopi, bo ta spuita djis un be den bo garganta, anto e ta numb e parti patras ei na moda ku bo por duna bo blowjob sin problema. Ok. Yes. Awo, Ozzy, tin un pregunta pa bo, Gianni. Kos pa sexo anal bo ta papiando di glijmiddel ma mustr'é si ta promé kos ku m'a mustra Miss Ozzy. Ta back door. Back door. Yes, tin back door. Um, tin tambe esaki ta e anale douche ku bo ta usa. Tin hende, bon, e ta konsehabel pa bo us'é pa bo limpia e parti paden promé ku bo um, hasi sexo anal. Um, pero m'a yega di tene experiencianan di hende ku a purba esaki i a bai completamente robes, nan a hasi un visderij den nan wc. Pues, um, ta keda na kada ken, pero e ta konsehabel si pa bo limpia bo parti paden, limpia e, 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 e rectum, limpia e, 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 e anus, etcetera, etcetera. Promé ku bo hasi sexo anal, pa evita porkeria riba kama, aunke no ta tur bia bo por evita esaki si. No ta tur bia bo por evita. Anto pa e personanan ku ke purba sexo anal pero ku no ke bai mesora into the deep, bo ta kuminsá e weri promé ku un butt plug chikitu òf e dede promé kabe butt plug chikitu. Despues bo ta bai un tiki mas grandi. Despues bo por bai un tiki mas grandi. Anto e ta cute tambe, no? E ta cute. Sí, sí, yu, e ta manera Renchi Alibaba. Leuk, no? E ta leuk. Tin ku ta manda lus tambe, tin ku tin led light, bo ta hinki sí, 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 Rita. Así wega. Serio? Bo kamber ta bira manera un diskoteka. Diferente lus. Diferente lus. Pues eseinan tin pa sexo anal, pa e juf ku a puntra wor ei. Nan ta puntra si e kosnan, e produktonan ta natural, kosnan pa usa. No ta tur kos ku mi a mustra ta natural, pero mi ta preferá si si e kos difísil na Hulanda ki pa bo haña e kosnan natural manera mi kier. Na Kòrsou eseinan ta mas, ABC eilanden ta mas fásil pa bo haña kosnan natural. Pero no, no ta tur kos ku mi mustra aki nan awor ei ta natural, pero nan ta bon produkto sí. Si e ta algu ku mi ta twijfel nan dje, ku mi ta òf ku mi ta bisa mi sa mi no ta mi no ta ni display nan ni mi no ta bende nan tampoko. Ok. Ja. Glijmiddel. Mensen, bosnan tin mag usa skupi, tin mag, pero ta existi glijmiddel tambe. Skupi ta seka. Anto tin hende muhé eenmaal no ta keda muhá durante henter e proseso. Pues glijmiddel ta algu hopi importante pa bo tin na bo kabes di kama. Ami su preferí ta wet. Den e nachtkastje. No, no, na mi kabei kama. Nachtkastje ta muchu leu. Riba e kabei, asi, ei na e ta. Ya, ora bo sa ku bira un korèk, bo ta rèk man kue. Bo tin yu, yu ta kapá kue glijmiddel be usa. No, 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 nan sa ku nan tin mag drenta kamer di mama. Ok, ok. Yes. Mi preferí ta esaki. Ah, wet. Esaki tin flavor. Dikon mi gusta wet? Pasobra wet ta hopi, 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 um, nan mi usa e palabra glibberig. Ok. Tin esnan ku ta op waterbasis. Esaki ta tur dos. E ta op water en siliconenbasis. E ta un hibride. Te esei tambe tin awor. Aki no tin simplemente waterbasis of siliconenbasis so, tin di tur dos tambe. Pa e simpel hecho ku glijmiddel riba waterbasis ta seka hopi lihe, ta mihó bo usa skupi ora ei. Pero esnan riba siliconenbasis ta keda mas sticky. Dus e ora ei bo no ta seka durante e proseso. Hopi hende no gusta usa esnan di silicona pasobra ta bira difícil pa bo limpia etcetera. Pero wet bo ta djis bo ta sí bo ta djis pasa un un wipes of un duki un tiki muha e ta kita. Sí. Juist, anto e no ta stain, e no ta laga mancha. Ok. Pues ta bes juist, ta bes esaki ta mi preferí. Mi ta ègt gust'é. Ta p'esei e bòter ta grandi esaki tambe, pasobra mi ta kumpra nan na grandi pa nan no kaba. Numa ora bo ta usa. Bo no ta haña alergi ku nan? Tin hende si bo ta alergis, si bo ta alergis na latex, e tipo, e pida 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 kosnan ei, eri bo tin ku wak bon ki tipo di glijmiddel bo ta usa pa bo no haña alergi. Pero esei ta importante, si bo ta un hende ku tin alergia bo tin ku chèk souiso semper promé bo kumpra un kos, kiko tin den dje. No glijmiddel so, loke bo ta kome, loke bo ta usa, ki tipo di toys, tur e pida pida kosnan bo tin ku chèk promé. Pero mi, manera mi a bisa mi preferí ta esaki, tin hende ku ta preferá waterbasis, ami no, pero riba sierto toysnan, vooral esnan ku ta traha di silikona, ta mihó bo usa glijmiddel di waterbasis. Pasobra si bo usa un di silikona e por daña e e toy. Dus preferibel usa un riba waterbasis. Laga nos mira e e e e bòter di e glijmiddel ku ta bo preferí, bira e nètjes aki. Anto tin ta arbeid so smaak tin of tin mas No, tin diferente smaak. Tin piña colada, tin banana, tin cherry. Ta masha hopi hopi diferente smaak tin. Anto kuantu beseinan? Esun aki ta 20, pasobra e ta e ta glijmiddel karu, na mi bisa. Esaki ta 24 euro. Pero tin na chiki, mas chikitunan tambe. Tin esnan mas chikitunan, anto esei mi ta bende nan pa 12, 12,95. 12,95. Mi tin ku bisa si ku e glijmiddelnan aki mi no ta haña nan na Hulanda, mi ta koop nan in for di afó, pues e delivery e por dura mas largu pasobra e ta bin di afó. Dus si hendenan ku bestèl di wet, no, mi ta haña pasobra nan ta bai lié. Sorry mensen, nan ta bai hopi lié, pero mi ta haña. Buska kantidat grandi no. Yüni aki nan ta bin. Yüni aki, e di tres siman di yüni mi ta bai tin wet atrobe den stock. Dus bosan por contact mi den e di tres siman di yüni, anto lo mi ta bai tin diferente wet. E kos, esei ta e kos, nan ta bai lié, Rita. Mi ta kumpra, nan ta bai. Ke mene ora e dia 30 di yüni ku Lo mi por tin wet. Si. Bo tin nan. Ke men ya bosan sa. Dia 30 di yüni ta bai tin wet. Chikí, grandi, mediano, tur sistema. Pues bosan tin pa bosan check. Anto e last e laatste kosnan ku mi ta bai mustra awor aki pa hende muhé. Nos esaki ta un tópiko ku hopi hende ta interesante, pero tòg nan no ta durf. Rita mes ta un. Ku kual ta BDSM? Bondage, hendenan ta bisa kita tur mi atenshon ku nan komentarionan, Rita. Nan ta hopi hopi pret. Nan ta hopi hopi pret. Pensa bo ratito sniki Nia Rog, Nia Rog, wak riba e página di Pika Pika Talk Show 30 di yüni na Ulvenhout Casa Sabor, Breda. Rita ta, Pika Pika tin un evenemento hopi pika, pasobra ta Pika Pika Night. Anto kiko esei ta enserá? Di mes Yani ta bay t'ei, mi persona, anto ta lo siguiente: ta bay tin kuminda, op is op, ta bay tin un deurprijs ku ta un overnachting na hotel pa dos persona. E promé 50 hendenan ku book paga tin un leuke goodie bag, mira aki. Goodie bag, aha. Anto, huntu ku nos, nos ta bai tin dos stripper, Cheska ta bai t'ei, anto ku Tonchi. Nan kuater ta bai duna un show. E show ta kuminsá nuebe or djanochi. Ke mi a wak pa tur hende trempan, pasobra ami ta on time. Ami p'e banda mi ta hulandes hulandes. Ken ta e huradonan? Ta nos tur ka kumpra karchi pa wak duna e mihó spektakel, e mihó show. Ya, anto despues di esei nos por sigui baila i gosa te 2 or di mardugá. Parkeer ta gratis. Ah, anto mi a lubidá. E promé sangria ta on the house, tambe ta gratis. Ki mas bosnan ke? Awèl, app mi, mi ta manda bosnan link, anto pa bosnan no keda afó. T'esei tin dia 30 di yüni. Anto Yani tambe t'ei tin, tambe ta bai t'ei presente pa si bo ke bo por kumpra bo wet, bo otro kosnan, bo mes sa kon nan pa spice up. Sigur sigur. Kelvin ta puntra mi, Kelvin ta bai puntra mi ku Cheska ta bai strip. Kelvin, no buska problema. Bai buska guera. No buska problema. Awel si, mi ta tende di bo, Lisha. Nancy Miguel, kuantu pa karchi? Karchi ta 50 euro so. Anto por kumpra e karchi? Si. Manda mi un app, mi ta manda bo e link anto bo ta kumpra bo karchi. 50 euro. Sigur sigur. Pa tur e kosnan ei, kuminda, sangria, goodie bag, anto deurprijs si bo gana. Ja. Bo? Yes. E ta baina. Yani, Aha. papia di want vibrator. Ta ki esei ta? Oh my God, esei tambe tin? Tin ena mas grandi tambe. E ta manera un mic. E parse un mic. Ah, anto di kon- E ta gewoon un vibrator, mesun kos ku tur otro vibrator. Numa e ta su vibrashon ta hopi fuerte, kual ta pone ku bo ta haña un orgasmo hopi lihe. Tin hopi hende loko kuné, pero en prinsipio e ta e ta gewoon un vibrator ku ta tembla, ku ta drai. Pero di kon nan ta heme want vibrator? Paso e pase e pase un wand. Ta p'esei, paso e pastele. Mesun kos ke e esakinan, nan ta yama nan rosa paso nan pase rosa. Pero e no tin no tin algu na mi ya por ta ta zona straño, no ta algu special of zo na dje, e ta gewoon un vibrator. No, dor ke hende a skibi want en Ja, bes paso want. e pase, e pase un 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 want. E ya, ta p'esei nan a yam'é asina. Ok. A mi ta haña pasa mas un mic sí eigenlijk. Ok, ok. Sí, pero ja, ta depende e perspectiva di cada hende. Dus, manera mi tabata papia, esaki mi a lubida di bisa. Sí, bisa mi? No, sí. Ah, Papia. Esaki mi a lubida di bisa. Spice up, spice up. Hopi hende ta papia di spice up. Algu great pa spice up ta na momento ku bo usa un di e webunan nan e webu vibra vibradónan aki. Mi ta kòrda ten mi ten nan tabata bin ku bateria ku waya ke bai bo no por hasi nada ei ei bo ta tin ku keda. Pero awendia nan ta bin wireless anto ku remote control of a remote control un app hasta ku bo por pone riba bo telefòn. Pues si bo ke spice up algu, hisa e tenshonnan seksual entre abo ku bo pareha, hende muhé hinka e lush aki of kua otro webu vibrador ku bo por haña, Pero kon esei of ku ta ta bai? paresido. Explika mi. Bo ta hinka esaki e parti paden, nèt mi ta bai splika Rita, bo ta hinka esaki e parti paden, anto es parti aki ta keda pafó. Aki nan bo ta sendele, anto na momento ku bo ta hinka Paden unda? Dilanti o patras? Dilanti, dilanti Rita, si. Ok, ok. Tin tipo di kosnan asina ki pa parti patras tambe si, pero esaki ta dilanti. Bo ta hinka dilanti, anto bo ta laga bo pareha kontrol'é. Ok. Depende con ken ki bosan ta. Tin hendenan rond mundo ku por conecta ku e kos aki. Dus bo por laga un otro hende di pafó tambe control'é. Hè? Yes. Pero esei ta depende con open bosan ta i willing pa hasi tipo di kosnan asina. Pero pa bo sa ku esaki ta bestuurbaar ku un app, bo mes por traha e tipo di vibrashonnan ku bo ke den dje, e por vibra riba muzik, ta diferente kos bo por hasi ku esaki. Pues kualkun bes na bai un restaurant, un family day, entiero, ta bo mester sa hasié kon loko ku bo ke, anto duna bo pareha e remote control, anto have some fun. Hopi importante, e ta ègt lanta e tenshon seksual entre abo ku bo pareha, anto ora bosnan yega kas ta kandela ta bai tin. Mester pone Hey, pero, brandweer pafó. pero Yani, e koi ta bon kos pa bo regalá bo vaderdag. Sí, tambe Pa ta bo leuk usa, Claro. pe, pe usa e afstandsbediening. Anto bo ta keda, ui, ui, Ki esaki? Realmente asina bo ta keda di berde mes. Bo ta, paso, ya, na momento ku bo duna hende homber control, nan gusta skohi mas. Dus den momentonan mas inesperá, nan ta mishi ku e kos ei pone ku abo ta bai lari net, bo ta konsentrá bezig ku kiko ta e ora ei nan ta mishi kuné. Dus e ta algu leuk, e ta algu playful, anto e ta trese abo ku bo pareha mas serka otro seksualmente. Awel si, aki na Lili ta bisa tin tin algun vibrato pa clitoris ku bo por usa e mes momento ku bo pareha ta penetra bo. Juist, e e e esaki e rosa ta uno, bo tin e satisfier nan tambe bo por usa, bo tin. Bo por usa vibrator simpel tambe, hè. Manera un dje simpel chikitunan aki, bo ta lag'é keda riba bo klitoris promé ku na momento ku bo pareha ta penetrá bo. Bo tin mi tin asina tantu aki riba nan, na mi wak e, mi ta ate aki. Ora bo wak bo ta kere un lipstick e ta, no? Sí. E ta un vibrator. E ta e chi sí, Rita. E ta chiki compacto. Mi ta pone aki riba nan pa boso tende ku e ta trel. Mi sa si boso ta tende. Sí. E, e. Awe, sí, e ta trel duro, no? Esaki tambe bo por pone na bo um, clitoris, como e ta chiki compacto e no ta zit in de weg, dus bo por pone nana mientras bo pareja uh, penetra bo. Dus um, ta diferente ting. Bo tin ku wak kua ta spreek bo aan, anto si bo ke un grandi, bo ke un chikitu, bo ke un compacto, whatever, e ta keda na bo. Awel, Shari Felicia di, eh, m'a gust'é, esei ta leuk. E ta leuk, no? Sí, mi ta gusta masha hopi mes. Ata bo na kantoor trai, trai bureau asina aki, bo ta shoot bo kos. Bo e ta zona, sí, nan tin mai tende. E ta zona, e ta zona. Oh, ui, ui. E ta zona. E ta zona. Pero si bo por haña bo ku un emergensia, un kaminda ku bo tin ku Ai no, mi ta supone ku nos tur ta hendenan ku por kontrolá nos mes, pero si dado kaso bo haña bo ku un emergensia, un lipstick vibra vibrator lo ta perfekto pa e tipo di ya, e tipo di kataklismonan ei. Ok. Awor, penis tin tur sorti koló, sorti modèl? Sí, grandi, chikitu, mediano, blanku, clear. Kon ku bo ke tine, sí. Dus diferente tin, ku tin forma ku ta, ku ta, kon ta bisa? Ku ta curve, ku ta recht, ku ta di banda. Anto tur, Yani, e importante, tur e kosnan aki nos por bestel serka bo. Sí, tur. Ok. Ja. Um, e laatste pida. Sí. BDSM, bondage, dominance, sadismo ku masokismo. Asina, den e sekuensia. Un mas erg ku otro. Un mas erg ku otro. No, no, no. Geraldi, hasta brasa tin. Hasta... Esta vaina. No, no, no. Realmente, hasta brasa tin. Um, tiende ta kuminsá, hopi hende ta na e parti di bondage. Esei nan ta haña interesante, nan ta hañ'e great pa eksperensiá òf duna kontrol òf tuma kontrol. Um, p'e parti licht di bondage tin diferente kos manera e whip, paso ya, um, en ta dal dje duru ei. Um, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta krea nèt un tiki, kon ta bisa? E ta pica bo suficiente pa e ta dushi, no di mas pa bo sinti doló. Juist. Dus e ta perfecto pa roleplay. Si bo ta into roleplay, um, ku bo tin gana di hasi un tiki stinky ku e pareha, bo ta bisti manera un dominatrix, uh, dominatrix, um, anto bo ta usa bo whip. Si bo ke bai mas deep, nos tin gek. Esaki ta bai den boka. Bo ta hinke den bo boka, nan ta mar'é patras di bo kabes. Anto depende kon deep, kon um, intenso bo ke eksperensiá esaki, nan ta mar'é. E tin diferente, mustra bo sa, e tin diferente muraku. Mas leu e mar'é, mas bo choka. Dus, um, atrobe, sí. Tin hende ta sinti dushi Rita na momento ku nan ta eksperensiá e kosnan aki. Mi, mi sta kere bo, mi ta kere bo, pero mi ke men nan tin tur fius kima. Den Hopi mi, hende, den sí, mi hopi modo di pensa. Ja, no, pero e ta asina. Um, Rita bisa fius kima, pero hopi hende ku ta um, de ku ta ku ta haña nan sexual release den masokismo ku sadismo ta hendenan ku hopi bes a mak mei kosnan hopi traumatis. Nan a wòrdu maltratá, Nan a wòrdu abusá seksualmente, nan a wòrdu di sa diferente kosnan traumatis nan a pasa den, anto esaki ta nan manera, nan uitlaatklep. Esaki ta nan uitlaatklep. Sea nan ta esun ku ta inflict e doló òf nan ta esun ku ke eksperensiá e doló pa asina nan haña nan sexual release. Pero hendenan ku ta hasi bondage licht ta hendenan ku djis ke un tiki control over di e situashon. Ami, mi ta drenta e hanchi ei mis. Ma pensé mi ta keda manera ta ken di eh, mamita, mamita di ha ha ha, Rita keda sacudí cabes so. Mi di, Sí, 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 sí. Pasobra mi ta drenta e hanchi ei, anto berat mi wanga na bira kòrá. Kòrá. Muchu, ta muchu koma mira weno. Mi ke mendi. Rita ke mendi, den ki mi ta yama aki? Mi ke mendi maya, maya masaje ku komi ta zen zen. Awel maya, mira ki masha cosa we nochi, Yani. Yes. Esaki ta un simpel kabuya, mensen. Awel. Pero sòru pa hende ku ta mará bo n'e kabuya aki, sa kon pa lòs e kabuya bèk. Awel sí. Sí, pasobra mi a yega aña mi den koke kabuya aki. Pero sí, bo bo por mara e persona manera bo sa ora manera bo ta mara yuana, asina bo ta mara e persona, anto Sí, sí, en have berdad, some fun. Gisha, suffocation. Awel ta asina ei, m'a bai, m'a bai Kama Sutra bus na Utrecht, mira aki un señora macha gordo mes no kologá Tur mará, blo sunú. Ey, anto kaminda e kabuyanan ta manera ta kabuya barku. Ey, ta ta Kòrta kòrta tur den su kurpa, kurpa. bira lila. Mi di, yu, ta ki satisfakshon bo por tin? Bo kabes no por ta bon. Kere mi, nan tin un sa, nan ta ègt, ègt sinti un sexual release na momento ku nan hasi esei. Anto, anto, Anto e ta algu psikologis, e ta algu mental, si. Anto, a, a, m'a puntra, mi di, ma, anto e di, ya, e shon e tin dos ora kologas nei. Ai, Mi di, Dios. yu, a ni e porko na abatuar. Pero nan tin un stopwoord. Na momento ku bo ta den BDSM, bo ta krea un stopwoord. Dus, ora e bira dimas, bo ta bisa bo stopwoord, anto nan ta stop. Semper ta importante pa bo spreek af e stopwoord adelantá. Ok. Juist. Mesun kos ku e parti di choka, ke tipo di kosnan òf tin hende ku ta laga nan pone um, um, balanan di peso na nan um, saku di webu, kua sí, sí, anto e ta keda keda trek, keda trek bin abou, pero juist, pero tin un na momento ku nan mira ke ta dimas, nan ta geef aan nan stopwoord, anto nan ta stop. Ai no, ai no. Jani, laga nos laga e e esei para pasobra esei no Positivo sistema, no? No, esei no ta normal. No, ban serio sí. Yes, pa nos ku nos ta no ta into it, e, e, e ta sinti abnormal, pero den nan mundo e ta echt algo normal pa nan. Ja. Aki nana tin mambi, mami di e no ta biba na Hulanda kon e ta si haña bestel? Si e ke bestel serka mi, bo sa por e ora lo mi ship nan pa Kòrsou pero e ta tarda. Anto bo sa mi ta un hende hopi honesto i bano nan pa bo bestel serka mi pa bo e paga tur e kostonan di ship ku tur e pida pida kon nan i mihó bo bestel na Kòrsou. Of bestel bai na e sex shop na Kòrsou. Um, always attract, bo ta haña tur e tipo di kosnan aki. Ok. Ja. I e wet. E wet tambe tin esnan di Kòrsou ku ta bezig ta wak. Ok. Ja. Ja. Um, anto last but not least, Mm -hmm. atro, esaki ta bende nan ku tin muita pa manda pia laira. E ta un faha, bo ta pas'é rondó di bo garganta, tin dos ta mara na bo pia, anto bo mannan ta tene e parti ku a sobra. Anto e parti ku ta den bo man ei, bo por jack bo pia bai laira ku di. Bo sa kiko ta jack auto? Ay, sí. Yes. Ay, Bo por jack bo pia bai laira kuné, na moda ku bo ta drumi den e posishon perfekto, sin bo pareha keda mester bisa bo manda bo pia laira. Bisa bo pia. Sa keda pa bo pia. Awel, e bo ta wanta bo pia na laira, ya yu wenen ta zuer den bo kabes. No. Pues, Sí, Rita! Ai no, Rita! Ai no, yu! Ai no, Rita! No, einanan sí pa pasa mi forsa. Dice di, ba keda, sí, ba keda mané. Ba keda bo boca lien gente, Rita, bo ke menta kiko esaki, kon palabra? Mané Guisha di, no ba keda mané kalakuna ku di ku bai forno. Esta vaina. No, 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 no. Esei sí. I know you. No, mucho Pues- gedoe. Maar mira, mucho gedoe. Mucho gedoe, pero tin hende ku no por manda pia nan bon laira mas. E ta un bon steun pa nan. E ta un bon steun pa hendenan ku no por manda pia laira manera debe ser. Kòrda ku no ta tur hende ta mesun kos. Tin No, hende mester di un yudansa. Sigur, sigur. Yes. Yani, mira ki, Aha, na mai e pia na laire ei. ba entende. Bo tin algo mas pa bisa nos hende nan, pasobra nos ta dos ora y Nos, media. mira aki, ma mira, nos a pasa e ora bai. Sí, sí. No, mi tin diferente kos mas. Mi tin diferente kos mas si. Um, eh, si hendenan ke mira tur na display, nan por contact mi, nan por book mi, pasobra mi ta hasi ladies nights, mi ta hasi game nights, um, diferente pida pida kos. Um, si nan tin un idea den nan kabes ku nan ke pa ami ke den otro, tambe por, dus nan tin ku djis app mi of bel mi, anto nos ta kombersá wak kiko nos por hinka den otro. Ah, wel, sí. Yes. Gerald, Gerald di kora bai misa mañana. Ah, wel, sí, sí. No, tin un bai resa pa e picana, pa pordona e picana. Ta masha koe castigo nos a papia we. No, pero mi, no, ta ka koe castigo, ke me, mi ke men Dios di bai, bai, bai du multiplica. Ah, wel, Ah, tin wel, sí. toch? Tin ku Ah, oefen. wel, sí. Ja, mira aquí, uh, um, Glennet, uh, Glennet di, di 10 plus pa informacion djawe. Sigur, Danki, danki. Dos ku sinti bou di bolomba tambe ta yuda. E ta yuda e lomba bai laira, e ta yuda e pia bai laira. No, e ta bai laira, bo ta, bo ta tira pia na riba muraya. E tira pia riba muraya. Ai no, Rita. Ai no, Rita. Ai no. No, eh, eh, sigur ta leuk pa papia. Sin tin mas over di e kosnan di seks aki ta hopi leuk pa papia erover. Sigur, sigur. Yes. Sigur, sigur, mami, pasobra um, te esei eigenlijk um, mi ta para p'e, kibra tabú. Tur kos mester ta bespreekbaar, anto um, un kaminda tin ku kuminsá. Mi ta kòrda ta tin un hende un par di aña pasá, mi no ta ni kòrda ta ken e ta, el a bisa mi, Rita, bo ta kere bo ta logra kibra tabú? Mi di kuné, Un mi bolada. ku mi ta logra, pero m'a Bo ta kuminsá. purba. Bo Anto ta mi ta purba. yega un kaminda. Juist. Anto wak awe nochi, mira kuantu hende a vòlg pika pika, no, ta duna feedback, ta puntra. E hopi Hey, great. Hopi kos a kom los. Anto mi ta kere, mi ta kere ku um, pa hopi di nos hendenan lo ta great um, nan haña sa algu ku nan por bai spice up, bai pone un tiki pika den e kamber, pa por ke men um, um, pa, pa no pa drecha kos, pero mi ke men pa hasi e kos mas leuk. Mas leuk, mas leuk. Por, bo comprende ke men pa tene e lampi, e lampi, e kandela, e vlam keda. Tene, Bo juist, pa keda tene sende, bo comprende ke men sigur, um, sigur. Uh, Gisha, né? Wat aki Gisha ta bisa, hopi great live atrobe Rita, danki pa Nayani, pa te anto korda shonan si bosnan ke algo seka Yani, bosnan sa unda pa ñe, paso e, e numero telefon a sali diferente, diferente bia awe nochi. Dus, um, Yani, un ta keda mi nada otro di bisa bo kiko bo ke bisa nos hendenan. Un tip pa den kamber. Un tip pa den kamber. Nou, sowieso loke mi ke bisa ta loke mi a bisa fo'i na un komienso, kòrda ku sèks ta aki, sòru pa bo mente ta clear, si sòru pa bo mente ta limpi, trankil, pa bo ta relahá, pa bo ta in the mood. Komuniká ku bo pareha, e no por hole sa kiko bo ke, e no por hole sa kiko bo ta deseá. Komuniká ku otro pa bosan sa si boso ta riba mesun level i pa bosan purba kosnan nobo. Anto un tip hopi importante ku mi ke duna pa hopi hende muhé, ah, si no mi ta yama Jani, na momento ku bosan ta bai doggy style, hòl e lomba pa mi, por fabor. Hòl boso lomba. Pasobra si bo no hasi esaki, bo ta beperk bo mes di sinti e sensashon ku bo ta supos di sinti na e momentu ei. Anto si bo ta un hende ku no por hòl na normal, djis pone bo dos mannan abou riba vloer anto laga bo parti ariba riba e kama. Bo ta krea e hòl perfekto. Spliká bo atrobe, Rita? Sí, sí, splíkame koi. Normalmente, ora bo ta bai doggy style, bo ta keda riba kama, toch? Bo man, bo pia riba kama, anto bo ta purba na hòl bo lomba, right? Pero, tin hende ku gewoon di un òf otro manera no por esaki. Dus, e ora en bes di laga bo mannan riba kama, bo ta pone bo dos mannan abou riba vloer, pero bo parti ariba si ta keda riba kama. Bo a komprendé? M'a komprendé, awor sí e ta duidelijk. Juist, awor sí e ta duidelijk. Sí, sí, Anto e sí. ora ei bo ta krea e hòl perfekto. Um, pues hòl bo lomba, komuniká ku bo pareha. Anto, y'all just have fun. Sex is fun. No mara dies mil i un kos na dje. Just have fun. Bon? Anto te sei, anto shownan mas ainda, zomer ta na kaminda. E mester a kuminsá kaba, pero en kuminsá ainda, ke me e tin di bin ainda. Dus. Zomer ta na kaminda. Yani, box spring mi tin. Mi tambe ta box spring mi tin, anto e ta bai um, Gisha. Ke men sta si Flo pone bo man riba e vloer. Danki, eh. Esta vaina, no? Esta vaina. Yani, mi quiere llamar masha, masha, masha danki mes. Yes. Ma, y mes aña shona masha hopi tip mes di Yani, pero mi te quiere. Yani, nos ta queda en contacto, bo mes sa. Sí, sí. Contacto, manera un dia mas atrobe, a sali masha hopi bia mes. Yani su number di telefòn kaminda bo por tuma kontakto kuné, bo por puntr'el ya tal kos ku por ta tijdens programa bo no a durf. Juist. Liber, kòrda Yani tambe ta mesun hende muhé ku nos, anto yeah. Rumannan si bo kier a puntra algu ku ta pasa ku mi chek òf ku mi peki òf kon ku bo stan ke yam'el, App. Acerca mi, app mi, message mi, mi ta hasi one on one sessions tambe si bo tin deseo pa hasi esei. Pues djis contact mi anto nos ta bespreken mogelijkhedennan. No tin miedu, mi no ta judgmental at all. Bo por bin ku tur tipo di pregunta acerca mi, hasta esun ku den bo kabes ta zona straño, nada no ta straño pa mi. Djis acerca mi anto nos ta hasiel bespreekbaar. Ah, wel bon. Sowieso shona un bia mas dia 30 di juni ku Pika Pika Night. Aha, ku dos stripper plus Cheska plus Tonchi. Yani tambe te ei presente mane Bombocati de promé rang. E atributonan, si bosnan ke, bosnan por bin kumpra, ke men on the house hunto ku bo goodie bag. Yes. Bosan ta bai kas ekipá. Bosan haña sufisiente vitamina pa wowo e anochi ei. Awel e dia ei un tin drumimento ku man riba dekbed. Mm -mm, ta mm ora ku yega kas. Exacto. Yani, mi kier yama bo masha masha danki. Yes, di nada, abo danki. Un bia mas ku bo ta tei den Pika Pika, anto nogmaals, danki, anto pronto nos tei, pasobra tin un otro un tema interesante ku bo bin kuné, pero esei ta despues, despues despues, pero keda pendiente, souiso esnan ku ke mira Yani personalmente, 30 di juni. Dia 30 di juni. Dios su poder e ta ei presente. Yes. Nan un feliz anochi. Aha. Laga e fantasianan bay traha. Anto bon siman, mi bo perde palabra. Bon siman. Bon siman ku bosnan tur. Tur tur e yonkumannan, e shownan, Gerard, Shur Rensley, tur tur Yemi, Bosnan tur, danki ku bosnan ta tei. Tabata un inmenso placer. Mi ta spera bosnan keda tambe. Pasobra huntu. nos ta hasi e programa aki posibel. Awel, un bia mas, un bon siman. Te otro siman ku Dios ke. Dios ke. Mañan mi ta na Den Haag seka Elia i Senia. Kisha, bo t'ei? Ku Dios su poder mi tambe t'ei. Awel, bon to. Ey, ah, no lubida, bo wors dushi tambe ta on the house, sigur, sigur. Wors dushi tambe ta on the house. E ta warda mi ya, yu na mi sera pa mi bai saka mi wors dushi. So nos tin ku conversa. Awel, bon to. Pasa Awel, bon. bosnan tur, te otro un bia. Doei. Doei doei. Ai ai ai. Nee, wacht, ronde.